Have you got the name of the referee, actually, if you can pass it up at any stage, if you can find it out? Give míle fáilte go dtí chanail YouTube Sport TG4 agus GAA Beo. Tá lá mór Iomána amach roing in jobh nuair thugann Fánaithe an Ruiséalaigh ó Corcaigh, aigear Mícheál Breathnach ó Cúntaí na Galway ag gluthe Leathcheannais Sóisir Iomána club na hÉireann. Mark, bhí tú far ar na fórna an son agus Cumann Mícheál Breathnach tar aigear Fánaithe an Ruiséalaigh an sa agus mí de Gaillimh chuna cnéalacha go díal ar fad I Mocheallóg an sa Mark Foley. Mark, tá sé anna luach sa bhliain chun a bheith gimmar tamáint. Cad é do thuair mar an stíl sa? Tá sé anna luach ar fad agus níl sé rónach a gachhain duine ach in nófiach an cnéalacha tá siad go jazz, tá an lá go jazz, tá an farc brearéig sochar chun lé seo émort. Agus beidir go bhfuil sé bhd níos iróní in nómh ná mar a bheoch I mí mát an ó mar sin. Níl ceachtar des na fórna seo treis aige hart ar chéile riamh-henne, níl ceachtar dómh treis an cléthe Leathcheannais ar hrísin riamh-henne. An dul go gur sin asdómh nó céntas cléthir go dul a bheith go going sa. Well, is sort áit nua don dá ar an seo in nómh agus tá siad Fiach míad an son ar na fórna, ha cuihín ó conla atá snú sa chúl do Mícheál Breathnach, sa lína lán chúl an son cimid Mícheál ó Béire, Jack Mocheallóg Bhríde agus Fiach ó Béire, ó sa chóramach siúd an son cimid Mike ó conla I lár éanad chosanta, fear immar faoi ís le Cúntaí na Galway agus ha gáchar fici bhúnaige, so siúd ceann na príomh na fear don fuair an sa. I lár na parca cimid Rónán MacDonacha agus captéin na fórna Cian Mocheallóg Bhríde, huas an sonas an tosa cimid Duine ó Héalathe, ó Sin ó Ceallaigh agus Sean Denver, agus ar míonn siúd peilseáinte le Galway chomá. Chomá le sin há aine ó conla Rónán ó Beoláin agus Browndown ó conla huas na tosathe agus scór Browndown héana cethir ó Limerick an lá déirnach sa beise annach chaúach ar fad. Agus mí de fiochan son ar Fánaithe an Ruiséalaigh, Ross Welsh sa chúl dómh son níor dhimmar sé lotha im mbliana ar in nora, há ceithre I mór le gortú cruisiad carásdómh, so ba sé deicir dómh na háitna líana a chu sé drena go maith im líana. In sa lína lechúil céimid Kevin Tatton, John Paul Ivers agus Chris Ruddy, an son I lár na parca há James Kennefic agus Kieran Welsh. Agus mí de fiochan son ar na tosathe, há captéin na fórne Daniel Moynihan a cabh ihre 10 ar a ghram, chomá taobh siúd há Daniel O'Brien, Jack McGrath le nád dóin lá déirnach agus chomá bí fearmach de Bud Hartnett agus Kevin Moynihan. Well, há an slua an sa brá réig don cléthe seo. Tá slua má ballathe going I Gaillimh Mocheallóg, sé réitúir an léon jobh, ná Kevin Brady ó Cúntaí na Lú, agus lámór de siúd chomá gan deut agus é réitúireacht ar cléthe Leathcheannais na hÉireann sa I Gaillimh Mocheallóg. Ba sé saimúla feiscint céinslí
a chuirg na fórna amach a go dimróí an méid cosantóir breise ar aon taobh des na fórna. Gan doubt ceannas na príomh ábhar cainte se bhfuil príomh néascara Fánaithe Ruiséalaigh in Naisnamh sin Josh Busang mark fuair sé héana hocht an lá déarnach. Fuair sé héana hocht an lá déarnach is mór an trú nach chuil sé gimartí nómh agus is mór an chailúnta Fánaithe Ruiséalaigh sin nach tá éile ann cosúil le Brian Budhartna ann agus beag siad ag brag mór ar in nómh. Beg go doing agus stocha ar an taobhile ceannas na príomh móra a Brandán ó Conla a scór héana ceathar an lá déarnach a tús cortha an sáile an cléthe agus ábhrín de chlibbert tosanna an son gar de lár na parca. Nádar cé thugad amach leis is cosúil gur iad Fánaithe Ruiséalaigh thugad amach leis agus iad dtíor Tráchtaireacht an caing ach deacrochtaí acu an slitar a cháilt amach as sin agus osín ó cealla a chur brú díobhar an son ar na Ruiséalaigh. Líród fós a tiisib an os ar an talamh ach briseags acra mór spás fuite ag na Ruiséalaigh Kieran Walsh a Tráchtaireacht an caing agus iad lán sásta obair tríd na lábha seo chuing Luke Duggan Murray ach cos céimna dar leis an réitóir agus is pucs ar amach a bheith ann ar bhaithe le Mícheál Breathnach. Anna hens an sin ag an Ruiséalaigh puinteáach cos céimna mar a dúirta an réitóir agus tá pucs ar tilte ag Mícheál Breathnach. Stocha go gaithigh na himróirí socrú síos a steach sa chléthe ábhrín begus na cos céimna tógathe acu ach a rís an countson hÉireann trasnáin agus an ciad scór an lé chláirithe ag na Brannig an son. Scór brath ar fad, scórtha ag osín ó cealaigh ag sinna chiad scór an lé neamh. An puc amach tóca go méir tita manús ar an lína lechúil na Ruiséalaigh a teachta dír agus tá bhailú seo. An count sin seolta fada isteach réim le Cearnóga countúach golóir baltha istigh ag Budhartna agus an count san stop ar an lína ag an cúil bar chuimhín ó Conile agus é curtha ar fóríl. Tá sé mar fóríl anna hen san seo ag Fánaithe Ruiséalaigh agus fór Budhartna se bhain slitar bhí gachom ar go méich sé ag dul sa chólaach chúig sé ar fóríl agus puc amach de Mícheál Breathnach. Well, an luas leis an cléthe ar fad go dtí seo an dá éireann a trid amach go fíochfar ach an count san díoch methe hÉireann taobh lína ar an gléáin hawl. Agus mar a dúir mar rih an cléthe tá imreoir breise úsáid ag an dá éireann i lár na huair agus tá siad ag iarraigh an líróid a bhóga go tapig sa spás tar éis sin. An count san gartha isteach agus gramú má denta leis an slitar achas cosúil go bhaid mac dara ó béire seilbhní róide an tamsá ach an count san methe ar ríist ar chlé ar fóríl sin an dara íoch gur ar fóríl ag Fánaithe Ruiséalaigh ach is tóch nach raibh mrán smachta chu an count san. Ní raibh ar fóríl arís agus tá gá ar le Fánaithe Ruiséalaigh socrú síos inis agus scóráil. An puc amach briste in achar lár parca. Ábhrín de clibbert ríisteach an líróid seolta isteach fada agus mar isteach sa spás. Síos os cór Daniel O'Brien an éróid leis seo a cheannsú ní cosúil go ngenig agus Mike O'Connell a díriú síos ar ríist an slitar fós ar an talamh agus si de gimpíar an réitóir gur chuis a hÉireann taobh lína ach níor hála sé go doing fós. Seo chuing inis na Brannig. Iad a scapa an slitar ó thaobh go taobh agus seans inis ag Inge O'Connell heola síos an lína. Chris Ruddy a rís líróid áling síos an son cho fada le Budhartna ach níor éirigh le sé amachú an ciad uair. Seo chuing mac dara ó béire, hÉireann ggóling, anna ghlana ar fad ach trúirnú cethir inis díriú ar an líróid agus Jack McGrath a tacht amach leis. Seo chuing James Kennefic. Líróid deas seolta síos cho fada le Brian Hartnett agus scóir den giad scocha go siúd HÉireann ghúling clé a chiad scóir den lé an neamh agus sinna an chiad scóir de Fánaithe Ruiséalaigh sin níos fearótha. I bhfad níos fearr agus anna feasó James Kennefic an uair sin agus fioch sé amach Kevin Maine agus capig sé an deistre sé sin. An puc amach fada ósáid an dáireann agus a rís an count an na titim in achar lár na parca. Agus na Ruiséalaigh a tacht amach leis agus an puc séir mealta go maith acu bhí tarringta gceist dar leis an réitóir agus puc séir isteach a bheith ann.
Ja, agus an puck séir tilte ag an Ruiséalaigh tar éis sé sin agus tá gach cumar an scéalan is bhfuil cána gaotha go nuair ag féchan ar an mrat tá gach cumar go bhfuil sé ag sé de Tráchtaireacht na parca ach féach ar an buc sin agus ní léon dót go rachaigh sé thar na postaí. Well ha Ross Walsh tá amach ón chúl chun é seo thógant. So caiig bhfuil puck mór mailteach aige agus dhéann sé teagháil deas leis an clitar an son ach sé míchraing ábharín an ceann san cast ar chlé agus ar fórí le an cúil bára Ross Walsh nach raibh gimmart leis an forin in nura a cha sé thneislóthe a ríist am léana agus é denmhan bheirt gomád ó am léana. Aspa Crinnes a ríis an sin agus tríchéin chur ar fórí le an Ruiséalaigh. Seo chuing Oisín Ó Cealla buirte go deisige lá na parca. San seolta isteach sa stúil le chearcailach achan na cúlathe taachtamachchan is go thuúdarrásach leis an clitar. Seo chuing inis James Kennefic. Ábhar spás aige siúd agus gúling má buailte leis ach éireann leis an slitar a thart dá chóim róir. Seo chuing Kieran Walsh. Walsh fós achar spás aige a tuairt faoin spruc an ceann san búlta ard an ceann san búlta crying agus fánaithe na Ruiséalaigh a gaiir níos compórdach dúir mar hen an cléthe raig. Agus James Kennefic go feicáilach a ríis agus tá sé simúil nó écan tú ar an Ruiséalaigh go bhfuil siad ag úsáid an pas láimh agus ag éirigh an níróid a bhogad tríd na líon tan tomar fad. Well sin an stíl imirthe a dhéimir siad an ag slíomh gua nar bhíidir buachach an son cúpla seachtain ó hin agus tá sé a gobar ríist dómh neomh cho fada godí seo ach anmh leáil denta hail ar an taobh eile an son agus is puck sleasa a bheith ann ar bhathe le fánaithe na Ruiséalaigh a go leis céal ar bhathe leis na Breathnach. Agus so ní lech im rór amháin taobhiste den lína fios a héan agus tá beirtána anis ach ag úsáid an imrá breis na cúlathe an tomar fad. An ceann san seolta isteach rimil Carnóige agus há Brandán ó conleidir teachta dír ar éireann leis é amachú an éróg leis scóireach nóthú dá hénig denig go daing scór bra seimplí ach na múl an san os na Breathnach. An na scóir fad bhúil sé slitar bhí sé Jackarí a bhú mar bhí bert sa tóir ach nóair a bhúil sé chuir sé ar an Tráchtaireacht gan éon strá. Well is cosúil ghfuil na Ruiséalaigh an sa dul gur cringas an an fad leis an boc amach ach a rion lothe an sellh a chamád an son agus puck sleas a búta chu dómh hénig ach cringas stocha sé an sprucht an cúlbára. Seo chuing inis James Kennefic. Seolta isteach líró desclíhánach mar smála tosathe san amáint ach a ríist an cosantóir ann agus a feitheamh leis. Anmh leáil denta an son ag Bud Hartnett ach ar ag Kevin Moynihan fiáin ach é methe ar an taobh lína agus beidh puck sleasa inis ag Mícheál Breathnach. Well, ha na Breathnach ar díra starach rathú in jobh tríd a chiad cléthe ceannis ar frisint riamh mar a chéile is dócha dos na Ruiséalaigh agus béid siad anna hásta ar fad mar éireann lá sinna dhéanamh a chu nimir tarnéis ar siúil agus seo chuin Kieran Walsh ach deacrachtaíag na himróirí an slitar cheann sú. Walsh a ríist a tuairt faoin spruc agus anna ar fad ó Kieran Walsh ón taobh lína níor bhmrán amagé an éair a thug sé go crying faoin spruc agus scór bra. An scóir fad ó Kieran Walsh agus tá gach cum ar fáin an Ruiséalaigh go bhfuil siad go hanaláid ar fad i lá na parca tá 3 scór fáilte có lá na parca inis. James Kennefic. Amach cho fada le Eoin O'Sullivan. Búlta ardaisteach ar Imlan Stua a náirde le Mike O'Connell ach ní aríonn leis an hachtú. Bís de haringt ar an talamh. Seo chuing Rónán McDonacha ach lena amach sias an lína agus Kevin O'Brien mar spruc an son a rion leis ach lena suas a chu raig chun ceang le Adrian O'Toole agus anna cháil san éir ar fad ag siúd agus é roch sias an lína trúnú ceithir inis a díú air a chur brú air agus tainte HÉireann fearc súla bulldozer an son ach an líróid rí seolta trasna an chúl an sa ach is cosúil gur iad na Ruiséalaigh a hagad amach leis an talamh agus seo chuin Chris Ruddy. Ruddy a ríist a lurgan slitar Hurling agus neart amach spás aige inis an ceann á bhula. Níl marrán rá os a chóir amach ach taint sé clíhánach hail cho fada le Bud Hartnett. Hartnett a casa ar a héis
Hartnett a casa ar an taobh clé, Hartnett a tuairt faoin spruc, agus Hartnett a tuairt go craing faoin spruc, scór bra ó Brian Hartnett, sinna an dara scór aige an jobh, agus anna scór go dó. Anna scór fad agus mar a chunig mar an sin an dain séir atá buint leis an bhar seo tá taithí aige le fuair an sin sa Corcaigh agus faoi agus tá sé anna dain séireach ar fad agus beag fáin an Ruiséalaigh ag iarraigh an tomar fad an líróid a chorsa spás os a chór agus déanaigh sé an beartrééis sin. Well, Kegwil Busang in Asnaf, Hagachan Ella den van Verten out, ha scorna foote ignish egen Vertlar Parke, August Brian Hartnett, Shine Truer Chlár an score as Cara Fuinte, August Mahe Shine Eshkin to earn. Is mai sin éiscin agus mar a chunig mar ríis an sort difriocht atá idir an choras nó an stíle ag an dáireann Fánaithe an Ruiséalaigh ag iarraigh an líróid a bhógad tríd na línta le tóimar cliste an tomar fad agus é sin a bhóla go dtí an spás tar éis sin. Tokamach mór mailtoch búta cuihín a conle agus é seo tite manúas ar Sean Denver. Fear imar tell leis an Gaillimh. Pís spás ag Denver in ach ní sé tuairt faoin spruc ach a pís spás aim sé sigaige sa chuinge. Seo chuing Brownán ó conle agus Rónán ó Beolán. Ó Beolán a bhla hÉireann ggóling má Iomána leis scór a chlárú ón Illingéireann son, ba scór úntach é agus an bhéad san denta aige. Scored den giad scach ó Rónán ó Beolán. Scored den giad scach an a scór ar fad agus an a líróid isteach ó riamh agus happy deistéis sin an a scór agus túir sé sin spread agus neart. Na háil san éir an son ó Duine Ó Héalathe. An dáda leis an lapa agus an puck séir búta aige don foireann. Der Kevin Brady greis a chalíiseach agus an sellh búta ar neisco. Níl éon aspa neart nó crí buint leis na Brennig, níl éon dófuil sin gach óráin siad sellhann slitar bíonn siad ag dul go teann agus go díreacht tríd lár na chosantóirí ó Fánaithe an Ruiséalaigh. Agus puck séir agus 10 eile inis chun scóra áil. Well, há an lechúlí lár Mike O'Connell tágus suas chun an puck séir a bhóla. Tugann sé siúd na tucanna séir ar fad cégur cúlí é. Achas sár amánaí é ar fad há rábhain chun gibúnaige le coláiste bhuirg an smáil. Imar sé minúr agus féfa héin le fuair na Gaillimh, so is amánaí den giad scoch é agus é tugann an puck séir inis. Chuma Mícheál ar an count son agus é seolta ar dheis agus ar Ruiséalaigh sin é an ciad count curtha a mú go dtí seo ag na Brennig. Ross Welsh. Leis an bocamach Garrod a ríist. Leis a bant las as an fear breise leis an bocamach Garrod. Kevin Tatton á heola isteach. Chá fada le Brian Hartnett. A chá Sean Ó Fianna an cosantóir breise an son a ddíire chlána suas istócha. Seo chuing fíoch ó béire. Siar leis chá fada le Mike O'Connell. O'Connell a bhla ard ar an ggóling a cha bhla hÉireann taobh lína agus beag tuc sleasa going ar bhathe le Fánaithe an Ruiséalaigh an sa dír fóing an sa bosca Tráchtaireachta agus tá Chris Ruddy take heil chun é bhla. Agus mar an chunig mar leis an bocamach sin tá si go compórda chun an pocamach garid úsáid an tomar fad. Agus puck taobh lína garid a thugann chumá. Dhéanann muir lína beag nach thuúcáil an son ar an imráir ach dhearg le sé thugann tar ríis an dara uair. Seo chuing inis Daniel Moynihan a tuairt faoin spruc ach Moynihan Mícheál an son ceire iirecht ina omláin inis curtha mú ag Fánaithe an Ruiséalaigh. Tá siad ag crothúna seansanach tá siad ag dul ar fóríal ba cearcaméach an slitar bogathe go dtí an lán lína bheadh sé bhad níos éasca na scórna áil istí an seo. An pocamach fada a ríist búta ag na Brennig. Is cosúil na fuilse de gusáid an fear breise leis an pocamach agus há na Fánaithe an Ruiséalaigh ar an taobh eile. So neidir bhfuil meid éfacht éigeanta go sin ar an slí a chríoch nóig an cléthe suas. Ach seo chun cían Gaillimh Ríide agus é siúd a trabhach chun caing an fear mór neart agus tuirrtaige. Siúd a bhla seo ard an éróig sé bhla crying ní dhéananig agus an count san seolta ar Ruiséalaigh. Is socha go raibh seans aige an count san a scóráil. Ach bhí sé Mícheál ar deire hir agus an réiteoir treis stop a chur an sáil le cuasaí. Anna dí atá luú an ar an fork. Liam McDonagh take isteach. Liam McDonagh take an tarca. Nada mé cétha treis fágant fós
ach seo chuing inis Sean Denver ach siúd leige chun talún agus seo chuing inis Fánaithe Ruiséalaigh a ríist a gobar tríd na línta Adrian O'Toole dír teachta dír an rise an son ach ní más féad le Kevin O'Brien agus é dír plés goach leis an counsá an fearra chuing inis a heolaisteach ach a ríist an cosantóir breise a feitheamh an son go fáinach leis an sliotar sin Seán Ó Fianna an count an seolta fada isteach ag Mike O'Connell líród an giad scoch ach na cosantóirí ar bar ríist ar an dáhéamh John Paul Ivers inis a dír a cóimróir aim siú an son den churéach lana amach seo chuing inis Daniel Moynihan Brown O'Connell a feitheamh leis ach a ríist nó Ruiséalaigh go flic destant an sonnig Oisín O'Calla an aróg le ceannacha a gháil denig seo chuing inis nó Ruiséalaigh a phléasc amach leis agus líróg cliste íseal seolta síos an lína ach a ríist Mike O'Connell a feitheamh leis agus aróig lo ar lana agus Seán Ó Fianna chu síos an lína an son agus an cosantóir breise an dáhéamh go maith an uachtar a ríist Fánaithe Ruiséalaigh i Mocheallóg foiil láthair Beg ortha bheith cliste a stólam i Mocheallóg mar cos a tartútha níróid. Tá sé. Well dar nóid tábhad na Fánaithe Ruiséalaigh i gcírig an líróid a bhogad tríd na líonta an támar fad ach búlann siad ar úsáidann siad a módíireach nuair atá an ráta ibre anna ard ag na Brenig ach na Brenig nuair aon siad an sliotar nuair nach míon ráta ibre anna ard ag an Ruiséalaigh agus nuair a bhíon búlann siad é go díireach agus úsáidann siad an módíireach an támar fad. Sin an rud é ní a gcóí i bhríon an módíireach go hátha nar cosantóir breise ar an taobh eile ach nó Ruiséalaigh go dtíre leas a bhaint as an fear breise tríd obair tríd na línta ach seo chuig an son Mike O'Connell a tógant an boxéir agus a chiad ceann an son búlta go craing ige hÉireann trasnáin a chiad scóir an léon jobh agus sin agus chuna fórna inis ar chóscóir. Na fórna chóscóir agus nuair a échan tú ar an dá ar an tá na Brenig I bhfad níos láidre beidir go bhfuil Fánaithe Ruiséalaigh níos tapúla agus beidir go bhfuil níos mó scilecha. Anna cháil san éir an son Jack McGrath suas an arda leis go húd a rásach a chu rís brisin sé seo síos agus Rónán McDonagha inis am Mocheallóg neart amaige seo heolaisteach agus an count seo countúach agus é titimisteach a méle chúil ach amach an son le Ross Walsh agus an count son stop ar an lína aige agus na cosantóirí inis a plésca amach leis níl an bheirt denta fósacha agus brú fósa choraigh Mícheál Breathnach ar son. An siad a scapan líróid inis holaí an taobh eile Chris Ruddy chomh fada le James Kennefic. Almag Kennefic an tróna himmarthe a rúg sa curtha trasna na parca go holaí an taobh eile anna machtú ar fáda stig ó Brian Hartnett Almag inis leis an taobh clé an aróg leis scór a gháilt ní dhénig agus an count son curtha ar fóríl aige siúd sin an ciad iirecht curtha ar fóríl ag Bud Hartnett agus cúig ceann im lán curtha mú ag Fánaithe Ruiséalaigh. A chu rís cóimar cliste ó na cosantóirí Fánaithe Ruiséalaigh ach agus míáil le Bud Hartnett an seo gur chuig sé go neachcha sé ar fóríl. Well siad Fánaithe Ruiséalaigh rana catíonachta dréir na geall chlachadóirí Tá siad héan go sé chun é a bhóchant cé go bhfuil Mícheál Breathnach ná go dóchan é seo a bhóchant ach níl an cumas ar an scéal an éachragus míad an satha Gaillimh Mocheallóg. A puck slasa le tógant ar an hawl ar bhatha leis na Ruiséalaigh ach an réitóir a muilú síos cuasaí an sa ní léon deithena san éachra. Puck slasa geartha ríist isteach a lapa an chosantóra agus Cian McGillivreide. Ar bhíon de clibert tosna a ríist ach na Brenig a plésca amach leis agus a ríist seo chuing Rónán McDonagha. Chomh fada le Mike O'Connell. Seolta síos fada aige agus níor chuig an cosantóir na dhéag an éachar agus seo chuing Sean Denver as písas bás aige ach níor bhúil se go rómhaithe agus inis na Ruiséalaigh ar an bhrithe an sí. James Kennefic inis agus acra mór spás oscailta machos a chóir. Bhí cheartta tuairt faoin spruc is cosúil go ngeanna sé agus é tréis tuairt go craing faoin spruc scór brá an son ó James Kennefic acra mór spás as a chóir amach agus Craobh an cosanta son. Bhí go leor spás an sin a chála sé mar bhí a Ruiséalaigh agus bhúil Sean Denver an líróid amú. Well seo chuing Sean Denver a ríist inis i Mocheallóg búlann sé ach ní bhúlann sé go raibh bhaithe ach an náirde le Rónán ó Beolán leis an lapa ach an cosantóir treis é bhrisise chun talún.
Rónán a ríist, a dtír a pí spásach nó húdá hénig, cool beidir ar a eintigach ní hÉireann leis é sin dhéanamh anna pí cosanta ar fad denta ag Kevin O'Brien an son an húc fuite isteach aige agus é curtha ar fóríil is cosúil. Anna húgáil ar fad an sin ach tá cumad an séireach ar Rónán a Beoláin ar imime le cearnóige. Rónán a Beoláin feicáilach golóir go dtí seo sa chléthe gach sellh a bhain sé is cosúil goil pí cantúirt a bant leis. Líród seolta isteach anis sa chuinge. Mike O'Connell díra an clitar amachú ach ní hÉireann leis. Nuair a Mocheallóg inis ar nón sí, nuair a Mocheallóg inis a bula an clitar agus na coolí dailte go maithacha. Scór eile brádas nuair a Mocheallóg. A rééis únta hetlichte ón Mocheallóg agus bhar sin ag aimimsúna Bernie agus scór an bhar fad ón Mocheallóg. Well sé Jack McGrath fuair an scór son agus anis ha cethir de friúil treis scórna a gháil das na Mocheallóg as sé feinte a ríist anna choimirte an fórna agus róla gach ile fers na tosathe agus a lárna parca agus iad a fád a gaimsú scórna. Seo choing Cian Kilmallock. Agus fíoch ó béire anis a dtír an count an amachú. Seoltach fad le Adrian O'Toole. Ceann fada seolta isteach aige siúd agus Rónán ó Beoláin a ríist feicáilach go mag sé amach an tosig. Pass amach cho fada le Éine O'Connell agus Éine O'Connell leis an scór anna scór ar fad ach Rónán ó Beoláin í an obair. Rónán ó Beoláin anna chuntúirtaigh buint leis an bhar sin agus bhuaigh sé an slitar a ríis agus pass anna cliste tar éis sé sin go dtí éana chonaile agus ar an trasna gan éon strá. Na Mocheallóg a ríist a bant leas as an bocamach garad agus iad a bogad tríd na línta a ríist seo chuin Chris Ruddy. Hail cho fada le Kevin O'Brien. Agus acra mór spás as cór Kevin O'Brien. Pass garad ísisiil. Anna pí a skill an son ó Kevin Tatton. Ach breúar Tatton agus Bert nó trúr fián a bat na sála dá siúd. Bud Hartnett inis a tuairt fain spruch agus anna scór go dó O'Brien Hartnett sin éon tríomh scór inis ón immert fuite go siúd agus é anna eicáilach sa chléthe go dtí seo. Anna eicáil anna scór ar fad agus a ríist a bhar an cóimar cliste chonicca mar ó fána henne an Mocheallóg caithigh Mícheál na Breithnaigh brúisteach ar an bocamach agus caithigh siad brúachar ar fáin an Mocheallóg ar a bhóla go fada. Seo chuin Brandán O'Connell tuairt fain spruch ach an count an seolta ar dheis agus ar fóríige sin éon ceathrú iirecht curtha mú inis ag na Breithnaigh ar fad. Cúiceann curtha mú ag fáin an Mocheallóg hon chléthe anna hain ar fad merc. Cháfáinte scarút na fórna agus an dá ar na gimmert anna bhar fad. Anna bhar fad agus tá spread agus tá fuiineh le feiceáil sa chléthe ach a ríist mar a dúirt mé cúpla nóméad ó hin. An míbhantáiste tá buint leis an fearbreise na cúlathe ag na Breithnaigh, bhfuil tá fearbreise ag an Mocheallóg óna pocanna amach agus tá siad in an na scórna crothú ó sin. Há go daing agus annach chud denám há an slitar stocha a brise go dtíon fear breise agus a sé dechar únsaí a thosnú a gceart marach go núsáidint na línta agus is stocha gur sin cadthá dhéanamh ag na Mocheallóg faoi láthair náfuil á déanamh ag na Breithnaigh ach ní le cháfáinte idir a fós ach seo chuing inis Éine O'Connell a ríist a dtír a scór a chunóthúd a héin ach an count an ríist seolta ar chléags ar fóríil ge siúd cúig ceann na amláin inis ag na Breithnaigh curtha ar fóríil ach cléthe anna heann go dó. Ross Walsh leis an bocamach. Garad a ríist agus é ballathe ag Kevin Tatton. Tatton agus á anna bhrú go dó curtha ag na Breithnaigh an sonar an cosantóir a hÉireann le Tatton ag lana síos an lína. Anna líród isteach sa spás an son os cór Kevin Moynihan a stig agus é ballathe ag stig sa spás. A ríist líród anna chlichte trasna an chúl cho fada le Brian Hartnett. An roiig le Hartnett éalú os na cosantóirí agus scórach nó húd a hénig ní bheith géon chála sin tar go chalís denta an son ag Liam McDonagha ar siúd agus puck séir agus Brownton is a seach a bheith ann. Brunton is gan dát agus mar a eicimíad a ríis an sort planetá ag Fánaithe an Mocheallóg ná cóimar cliste a úsáid agus nuair a hrisin siad an lína sé méidir is seaca an líráid a bhoga go dtí an spás os cór Bud Hartnett agus tá sé an na deisna hapú rééis sé sin. Well, Hartnett ar a chuithúlacht an bhd san amach agus an bheirt denta go maith aige an ceann san seolta ar an trasnáin aige
agus níor bh aon gád an Calís sanna thart óthe mar chun é scóráil gachúr an bad san. Ní raibh mar ní hí na himhracha siar agus bhí lán brú taobhhirirde agus os a chóir. Seo chuing inis na Breathnach ar an ón sí ó Coníla a bhla sin ard ó Coníla a bhla sin crying an a scór go dó an san Brandán ó Coníla héna cethir scóráiltaige ag gluthe canis chonachta gá fáinte go dtí seo scóráilta neomhaige agus é gimmar cumá. Ard scór ar fad agus túir sé sin neart agus sprid de na Breathnach. Well, ach a rís fear séir an Bochaach ag go raibh séfuí bhrúhí sé séir agus caiig na Breathnach súla cumad ar na himróirí séir tar éis sin. Na Breathnach inis am Mocheallóg agus seo chuing éige ó Conile scór gan níos tuisce siar go dtí a cho imróir an son Rónán MacDonagha am ag Rónán tuairtfuin spruc agus scór bra eile aimsethe ag Rónán MacDonagha achiad scór an léon jobh agus tháina Breathnach inis a Tráchtaireacht agus pointe amháin inis a scarút na fórna. Ard scór ar fad agus nóair nach míonn sé oscailte nóair atá fisiciúlaachta i gceist tá na Breathnach i bhfad níos fearr mar tá neart agus tá láidreacht ag point lámh. Sin é go ddíireach an níos mú neartachas an cosúil go níos mú luas nó beidir úsáid na líróide níos fearr ag de Fánaithe na Ruiséalaigh a chu thaobh neart agus spridthá na Breathnach a bhíocht níos fearr fáil láthair. An líróid inis sáit ar an taobh eile Sean Denver. Aíonn leis a chamána luasca agus an slitar caite isteach sa stóil le chearcalach aige ach deacrachtaí ó bheoláin an ceann san na fiocha scópa siar an son cho fada le cían Gaillimh Breathnach. Deacrachtaí ag Gaillimh Breathnach an ceann san amachú. Ábhríonn de chlibeart tosnathe ar an taobh Howlann agus cé a thagaigh amach leis a chaháin Fánaithe an Ruiséalaigh agus tá Kevin O'Brien a feitheamh leis ar an taobh eile. Ábhríonn spása go Brian agus cumán haimpla ar bhunéal bag na fan ceap na héin ach scuilinn an réiteoir leis. Seo chuing James Kennefic. Líróid áling eile seolta isteach go Cluicheannach amach os cóir chus an tóra bud háirtna inis Mocheallóg a tuairt spruc ach beidir go déanana thuchtú rudéigeant ar an son mar níor bhúil se go rómhaithe. Seo chuing na cosantóirí inis a ddíire a chláán amach. Agus ar deire hir ha Mícheál Breathnach a gobar trís na lábhe. Michael Conla a chlána fada síos na parca ach an cosantóir breise a feitheamh leis ach a trist búla dá ar héanas cosúil agus puc séir isteach puc séir amach bronta ag an réiteoir an son. Calís an son denta ar Fánaithe an Ruiséalaigh ach anna físa imirthe ar fad mar. Anna físa imirthe ach beidir go bhfuil Fánaithe an Ruiséalaigh níos cliste nóair a bhíonn Shelvan slitar acu bhí an slitar ag Michael Coníla nóair sin agus bhí fiocha béire bhí sé ina éonar ach bhúil sé go fada é ach ba ceart go rúsáid sé as an pas láimhe agus an spása churthú agus an líróid a bhógad tríd na línta ach tá na Breathnach ag úsáid mar a dúirt an módíireach tásúlacha go nóbróigh sé nuair a bhíonn sé teann tá siad tharbheith héamhachtach ach nuair a bhíonn an cluiche oscailte tá Fánaithe an Ruiséalaigh i bhfad níos éifachtaí. Well, haimpel Craobh léanú mar sin ó hin. Bhí cainte ar nábheach éon fuairn ag Fánaithe an Ruiséalaigh níor mrán imróirí mar haimpel a cha anna obair ar fád a dhéanamh faoi ísin sa ceantar an son. Seachtar ón fuairn a gimmert dos an Ruiséalaigh ha bain candaithe acu le néamh colmáin ag faoi stúr Donlóg a Cusack an son a bhúdar an minor premier a dó an son i ghabhfuil sa 15 agus bhí cara eile am chumán Niall Cronin bantach le son agus anna obair ar fad a dhéanamh acu híos an Shanagary. Golóir bredéanta agus is deas éáil mar cúpla bliana hin bhí siad i driblóid mar chlub agus tá sé go hana deas iad éáil an só in óid Leathcheannais na hÉireann agus ag dul ónneart go neart. Mocheallóg agus tucha sí. Seo chuing Michael Coníla tógant an puc séir Cuman na maithasa ar ach nílan muir chúlann son sásta leis an éachra ceann eile chutha ar forílacha ní hégar ceanró éasca bhí ann ach seans chutha múchama. Ach léir forílach beag siad sásta mar a dúir tú siad rán na cintíanta Fánaithe an Ruiséalaigh agus níl mór an idir na fáinne lár na húra beag na Breathnach anna hásta. Luke Duggan Murray treis an puc amach a bhailú pas das cliste a ríist Fánaithe an Ruiséalaigh anna hásta obair tríd na línta. Is go súil go méid gá nuad am chuútamh gortathe go an sá a deireadh chiad lethe. Seo chuing James Kennefic, líróid deas seolta isteach, bhí an smuoinemh go maith achas go súil go raibh sé ar fóríl
Ceann eile chur hamú ag Fánaithe Ruiséalaigh sécheann nom lán. Ceann eile fóríil tá Ifran ní gortathe cían mac Gaillimh ríide ach seans eile de Fánaithe Ruiséalaigh an sin ar thaobh lábhacht le bhí seansán an líród a chur thar an trasná ní raibh sé ach 10 méadar ón gúil ach bhúil sé isteach sa lán lína agus cúig sé ar fóríil ach seans de faointe ann agus ba ceart go bhúil sé thar an trasnáine. An orcha meáchan teras dócha, bhí sé crying ach bhí sé róláidir. Bhí sé róláidir agus mar a dúras hena an gcué ag dul trasna na park agus beidir gur tháinig an gcué é agus chuaigh sé tharan an lína. An nimmert tosna ríist an sáth going agus Luke Duggan Murray a ballú an shelf. Náirt spás was cóir Luke Duggan an son agus treabha síos an lína. Tugtha hail cho fada le Adrian O'Toohill. Ach brú díomhar an son ní fé le ceachtar des na fórna shelf a ballú fós. A seans go méid ar an réid túir an slitar chábh isteach an sá mar ach go éalaíonn sé. Agus, an bhéad san dente ag réid túir an léinneomh Kevin Brady ní raibh éon slí go raibh an slitar teachtamach son. Agus rud a bháin fééis na clibertí son nar chahan tú isteach a seans má go dosnáid an darach clibert agus beveg na háil sé an son ach an immert internaisiúil agus an Ruiséalaigh ar an ansaí a blokáil denta an son ag ceann de imróí na Brenig ach seo chuing Luke Duggan Murray. Agus chalís denta ar deire hir agus seans go méid cárta chumá agus an réitóir an son a labhart le cían ar le Rónán MacDonagha as an buile míthrócarach a dhéan sé an son cúpla second ó hin. Cárta buí is cosúil as cárta buí bronta an son ar Rónán MacDonagha agus tug sé isteach do Fánaithe Ruiséalaigh. Well, ha Brian Hartnett ar na boccan na séire in jobh de gnách bíon Josh Buswang á dógant scóráil sé boxéir an lá déirnach a gunne sliamh gua I barcaí dhearchar bhar láige ach ní féidir leis imbert an jobh tá scoil a Hurling chutha as altaige ach ha Brian Hartnett a denmh ganú ina asnamh ní léon as bescile an sá ó heh dínach an na boccan na séire thugant agus chuig feinte inis na amláin ag Bud Hartnett. Tá amach búlta fada ach churthar an taobh lína agus raig an slitar a raigestoch an slí ó na hána sé agus Adrian O'Toohill dul hail chuna sin a thugant. Agus in bhfuil go bhfuil na Brenig ag úsáid Browndána chuníile faoin na pocna amach mar tá sé go háir ar fad agus I bhd níos áirde ná an fearratá ag marcáil. An cuid bhadas na himróí ar taobh na Brenig níos irdeagus níos mú stólam ná Fánaithe Ruiséalaigh agus cuman níos mú luas istócha ar na Ruiséalaigh. Seo chuin Kevin Moynihan ach drochaíireacht a bhí an son ó Moynihan agus é curtha ar fórílige. Sin díreach é tá na Ruiséalaigh ag buint ag bra ar glúiseacht agus scéal agus cóimar cliste. Sin ag díreach amáníocht istócha amáníocht ag an dáarn ach amáníocht istócha tríd na lábheith annach súla na stíle haig Corcaigh seintrach stócha ach is dócha go rion ó ciúsach le feiscin tóns na fórna faoi ís ar an fórin seo. Ní le dá fu sin tá tunachar Donalóg le feicáil mar a dúir tú tá alandas na himróí sin dimar siad le na néamh colmáin faoi ís agus tá an stíl seo le feicáil nuair éachan tú ar na Ruiséalaigh ag úsáid cóimar clise passan a lábha agus an líróda a bhógad tríd na líonta an tamar fad. Cluiche anna haimúlas dócha ó héamh tacticí an dá ar na gimmart leis an cosantóir breise anna áitna chud obair tríd na lábhar taobh amháin. Cén stíl an dóilt a bheith an uachtar is dócha ar Deirmark? Well, níl bhí cinnte lá na húra tá beag cionachar ag an ngóé ar an tarna leas dócha tá na Brenig ag úsáid an módíreach an tamar fad nuair a aon siad seilbh an slitar sa lethlína
sna cúlathe agus uanta bín imróí séire timpeall Lárna Park agus bíon seansanna acu scórna áil. Tá na Ruiséalaigh ag úsáid na imróí breise leis an córas atá acu ach níl na Brenig ag úsáid na imróí breise tá siad ag úsáid mór díreach mar a dúirt mé ag churann an líró díreach isteach go dtí rimime na cearnóige agus ag iarraigh na bristí áil tar éis sin. Tá mé anna hóca leis an dá earn ó thaobh imróí difriúla a scóráil na pointí ar fad. I mean, Fánaithe na Ruiséalaigh há cethar difriúil tre scórna aimsú. Ar taobh na Brenig há 5 difriúla tre scórna aimsú. So, há gachan ar an fearna denmh bartastocha. Gan dó, tá réimse le an scórála ag an dá iarrainn. Agus mar a chunig mar budthart natá sé go a hanna dain siarach ar fád agus nuair a fáin sé Shelvan Schlitter mar a fór sé an uair sin os a chóir sa spás bíonn se anna dain siarach anna scór ar fád an so óna Brenig ó Rónána Beoláin an fear leis na búd síbáin darag. Bhí arú Shelva an seo fór James Kennefic Shelvan Schlitter agus Críochnigh sé go hanna jazz agus anna choimart ar fad nuair a chuig an brise go dtí Kevin Moynihan hapig sé an deis ganí an stró. An líró díreach isteach go dtí Rónána Beoláin agus anna feas arás go dtí éana choníile agus anna leacht for leis an gríoch. Agus anna scór ar fad an sin An móthir an glíoháin tá an dáireann ag gimar go hanamha ar fad agus big an tarna anna simnúil ar fad. Anna haimúil go daing. Is dócha agus bhíoch míid an son ar an locht leúna an sá. Lán sásta a bheith a fiochantar caiidáin amán a chomá seo go háirithe a mí ainear. Céimiid slú Fánaithe Ruiséalaigh hall an son agus na Brenig an socha mag siad treéis teistal an slíar fad sios ó cúnta na Gaillimh ó Conamara gan dat. Well, sin scór deire going an sá ná nád an naid ag Fánaithe Ruiséalaigh, nád a seacht ag cumann Mícheál Breathnach a míid chundalin is gur brise bag agus bígí ling den darlach.
An himróí inis tacht Tráchtaireacht chun Corcaigh, Fánaithe an Ruiséalaigh tacht chun Corcaigh dúsin sa, agus iad réig chun tús a chur leis an dar lechan sa. Cluiche anna bhrá fád a going sa, I Gaillimh Mocheallóg, I Borc vi Geralt, I Cluiche Leathcheannais Iomána Sóisir na hÉireann, I mrógan bútóir an ag seamróg a Connachaí, agus is a Leathcheannais, mar bhí an bua cosan in éir ón rua. Níl na Brannig tagach an Corcaigh fós ach céimid Kevin Tatton howlan son agus siúlamach agus an slua brá sástan son ar an déobh hawl agus an grian a tanmh an nuas artha agus há na Brannig inis tachtamach an Corcaigh tachtamach ón seamar festas hawl agus iad réig chun tús chuir leis an dar lechan sa I Gaillimh Mocheallóg. Anna haimúil bhí mar caintear níos tuaisce marc se na pocan amach, beidir gur cheart dos na Brannig, beidir brús os ar an boc amach. Beidir go na bróg sé ach I lár na húra níl siad agus tá fear séir ag Fánaithe an Ruiséalaigh an tomar fad agus tá siad ag buint úsáid as na pocanna amach garid agus ag crothú seansanna de bhar na pocanna amach go garid mar tá siad inán an pasláha úsáid an imróir séir áil agus an líróid a bhoga go dtíon spás tar éis sé sin. Róis go dóibh. Well, han slitter Tráchtaireacht a great oran lein of Kevin Brady, Shane score going in son on nod and ig Fánaithe Ruiséalaigh, nod a shacht, ag Mícheál Breathnach, agus tús curtha going in solish and Darlach. Shoching Ruiséalaigh, agus Chris Ruddy.
Ruddy. Piece of spás go hook desan son denta Cian Gaillimh Reide an a bhrú curtha go siúd air. Nó Ruiséalaigh sás da ríist bugad tríd na láva agus Daniel Moynihan á heola isteach. Ceann des isteach an son cho fada le Luke Duggan Murray. Murray an son a ríist a gahrú trón na himmertha. Tá mé an hócail sin slí a hríonn stíl ar a hríonn fána Ruiséalaigh an immert trasna na páirce agus bud háirtna a ríist a Denvan Bert a goscail chlár an scór an sás a dara leach agus a chur dhá feinte idir na fórna. An ecliste ar fad, an eclisteacht Dan sé an talamh agus bhí sé feitheamh don bhriste agus an nóra fór sé gan dátaréis an a chríoch ar fad. Trí feinte inis is garút na fórna agus a ríist na Ruiséalaigh a gaimsú spás a stigan son Kevin Moynihan sa chuinge ach an airáig leis an cosantóir brú a hóch na chur siúd Jack Gaillimh Reide a chur brú air ach belóir brú é mar an ceann son seolta ar fórílacha an cíad ceann chur hamúin son ag fánaithe na Ruiséalaigh an sasa dar leach. Agus beidir go raibh takeíocht aige an uair sin agus bhí seans aige an tas a thuairt trasna an chúil chun an seans a chruthú. Seans Magreb sketamíní ar is dócha túsan dar leach ach sárgháil san éir an son denta ag na Brennig agus Oisín Ó Cealla an fear mór an son ach plúchta amach le cosantóirí agus na Ruiséalaigh a chur brú maithach ar ach rion leis éalú amach leis. Seo Rónán McDonagha. Agus cosíocht yes ó Rónán. Seolta seach cho fada le Aine Ó Connella an airóg le siúd scór a chlárú denna go daing hán ceann son crying here in trust. Oh! Well, by going fiachantar an ceann son a ríis sóla, mar I máthúirm se bhí sé sin crying here in trasnáid. Ja, bhí gach cumar an scéal nóair écha míad ar go raibh sé ar an trasnáin agus ba ceart go mbeadh puinte. Well, an immert tosna ríist be sé sin conspóideach beidir ag deir an chléthe ach by gurm héin fiachantar ríistar. Seo chuing inis. Na Ruiséalaigh, seolta isteach sa spás, acra spás a stig Daniel O'Brien. Almaga tuairt faoin spruch agus an ceann son denta go crying aige. Sin dhá feinte de chasa is dócha. Dhá feinte de chasa ní léon dá faoi sin agus ní ámórna ar na Brennig ach amach inis. Ach an buntáiste ag fáin Ruiséalaigh inis agus tá lábh an óchttar go hilas go thomláánna chu I lár na huaire agus é crothú na seansanna crothú an spás an támar fad. Kevin Moynihan a stig Annalí Road seolta isteach aige díorchos a chóir amach. A charíis an chosan denta an son ag na Brennig. Agus I díra an ceann son a fiocha. Ach tag an Luke Duggan Murray isteach ar agus pís a spás aige a charíonn leis roch mar haimpleir chéile Corcaigh Adrian Ó Tuathail an son. Seo chuin James Kennefic. Agus Gaillimh Reide bat na sála dó. An airóig le pís a spás a chu chun tuairt faoin spruch ní dhéananig agus blacáil deas denta ag na Brennig ar siúd. Liam McDonagha a dtír brú chur ar chéile Corcaigh. Ní ród annach chlichte seolta trasna an chúl. Chris Ruddy inis a tuairt faoin spruch agus scór eile de fánaithe na Ruiséalaigh. Cúig feinte inis a scarút na fórna agus anna íireach go dó. An scór ar fad agus Chris Ruddy I dul suas na páirce agus fáil Sherivan Schlitter agus anna chríoch ar fad díreach ar an trasnáin. Hanna cúltha fiáin inis a scóráil de fánaithe na Ruiséalaigh. Sin éana an amáin dúaimseirthe bíon seansanna gachimróir pénáit in bhfuil seansanna agus scórnáil. Moynihan á heola seo isteach ach fíoch ó béire teach de díire. Beg ar siúd pléis go amach le seo agus pís a takeíocht aige an son form Rónán McDonagha ach ní gáda é úsáid agus droch úsáid na Líróide an son agus Brownton is tucha aige de Luke Duggan Murray. Fánaithe na Ruiséalaigh a ríist an sothair nún sí ach anmh leáil go deo denta ar siúd agus Rónán McDonagha a dtír an slitar a bhallú an sa. Seo chuing Seán Ó Fianna. Pas lábha chu fada le Mike O'Connella. Líróid clistó Mike O'Connella díorcha seach sa fócas bás os cór Seán Denver. Denver foioi brúach a rion leis éalú ó na chéile Corcaigh pís cosíocht des uig siúd an son. A ríis Denver an airóig leis scóracha nó hútra seo ar fad ní dhéananig agus é díire an taction ar fad dhéanamh an éonar nadidir ceartá an tas a thabhairt ach seo chuing fánaithe na Ruiséalaigh. Agus há John Paul Ivers a pléis go amach leis an ceann seo. Líróid fada ach ní raibh éon tro bantoch leis sin agus é seolta díoch go dtí Seán Gaillimh Reide agus ar chuid hólacht agus méid mailteach spás os a chóir siúd ach batún eiles na cúlathe ó Mícheál Breathnach os na Brennig agus Daniel O'Brien ach rion
leis an Braddock an Shellah Bháilta Derry here. Rod fada na Sholta isteach an nos a Ronan ó Beolán an fear mór a stig agus tá léna dtír a smachta chmád ar siúd. Ó Beolán bert a bat na sáilda. Ó pís a deis skilla ó Beolánach pís a tarnta geisteach scuilinn réitóir fós leis an Nimmert Dollarraig. Ó Beolán a rís tas cho fada le duine ó héalathe a cho héalathe foioi bhrú os na cosantóirí agus Éireann leis an cosantóir tachtamach leis agus an count an dulta hÉireann taobhlín ar deire hir ach anna chosant ó Fánaithe Ruiséalaigh ach me thuairm héin bhí Calíis níos tuaisce an son na bhacan réitóir. Bhí Calíis nó gáim a thuairm se an óir seo ach Fánaithe Ruiséalaigh ag obair go hanna díon ar fad agus féach ar an gramú sin an Ferrillár na Park James Kennefic ag dollaráis chun cabhra thuairt na cólathe. Ach seansan is dena Brannig cónaíáil ó puc seaca cúig agus tá puinte inis ag testáil go géir utha mar tá lábhan uachtar ag Fánaithe Ruiséalaigh I láthair na huaire. Michael Connell tagas sós chun an count á bhula agus Cuman amachas ar an count son agus na cúlaí dailta go daing ag Michael Connell a scór fuite go siúd os na pucan na séir go dtí seo. An scór fad agus le tríno ceire nó méad an nús tá Michael Connell ag taspáint an sort cenarlacht atá ag testáil go géir óna Brannig. Tá sé tar éis teachta seachta sa cluiche agus an scór fad agus túraigh sé sin sprid agus neart donna Brannig ag Dollarraig. Well, Saimúla feiscin son leis an boc amach chuig Fánaithe Ruiséalaigh fada agus Éireann lo an Shellah bhvalú ó Daniel O'Brien in isisiom an Shellah agus é tugad howlach ó fada le Luke Duggan Murray agus scór den giad scoch aimse ag Luke Duggan Murray an son hÉireann Hurling dír chun boc amach anna heimplí anna ach na múl agus scór bra. Anna clinicúil ar fad agus mar a dúirt tú thar a góling ar héamh lábhah le srachaíach an dar an gól agus rachi sé ar chucúi sé díreach ar an trasnán anna scór ar fad. An boc amach fada úsáid ag an dáireann inis agus é seo briste síos in Lár Parca. A cha ábhríonn de chlibbert os ar gór amach. Agus neidir ciocadómh a hagaigh amach leis. Agus an réitóir tréis stop a chur leis sin mar níor bh tuairim faoin spéir go dagach an slitar amachas. A cha cían Mocheallóg Breathnach dul isteach inis an cabh isteach ach an réitóir fós mí hásta leis sin agus an bhfuil sé brunna puc séir. Puc séir ag na Brannig inis agus seansarí se le de Ihre sé Michael Connell cúlínáil agus mar a dúras ríist cúlín ag testáil utha agus seansan is ag Mícheál. Well, cé go raibh na Brannig agus ád mó díreach níos nús a dara lech há cór na gaotha leidathe stolam an sa. Ach anna pís a skille an son ach dar le muir an lína bhí sé dulta ar dhéiseach ar fíl ach mar bhí mé rá an son. An mó díreach iann sé don fearnas docha má cór na gaotha acha ach sé gimmar an naig na gaotha inis beidir go méid gartha an stíl imthe ahrú. Beidir. Seachhain inis na Brannig agus duine ó héalathe. Ach a ríist tá Fánaithe Ruiséalaigh agus Jack McGrath bailú an countsa. Brú ar siúd, howlar an taobh eile. Úsáid cliste den líró díorchaisteach a lappa Daniel O'Brien. Amig O'Brien inis tuairt faoin spruc ach an count an seolta ar dhéiseach sa Fóireálaigh O'Brien. Tá déníireacht inis chutha ar Fóireáil in Iomána ag Fánaithe Ruiséalaigh agus beidh ortha obair an gnéis an dag lethe stocha. Tá amach inis a ditim ar an 5 bhéad agus 60. Líród sáte a ríist ar an déobh hawl agus haimpel 8 nuair nó 9 nuair imróirí an son idir teachta dír ar an tlitar ach ní aríonn le ceachtar có teachtamach leis. Ach amháin James Kennefic. Kennefic fáinach glór Shellah agus é dul siar tríd na línta. Ar a ríist Fánaithe Ruiséalaigh a gobar tríd na línta agus Daniel Moynihan a féitheh le seo. Pís a spás a siúd ach líród fada seolta isteach ach díorch an nuas ar cosantóir breise Seán ó Fianna ach bevegnar hitse Harris héin an son ach bhí an coolbára ag mar pís a takeíochta agus an líród glanta amachcha. Ó sin ó Cealla agus Browndown ó Connell agus Calíis an son gentar Browndown ó Connell puc séir isteach ar bhaithe leis na Brannig agus seo ceann táchtach an ismar.
Tá sé anna háachta chu fad agus mar a chunig mar sa chéad le. Nuair a bhíonn sé teann, nuair nach míonn sé oscailte, bíonn an nábhan óachtar ag na Breannig. Nuair a bhíonn sé oscailte agus nuair a bhíonn spás Hálas a bhos I ngachúin in Farc, bhfuil bíonn an nábhan óachtar ag Fánaithe Ruiséalaigh agus mar a dúras mar a chunig mar an sin, na líróidí chuige, tá na Breannig ag bua gach den an líróidí sin. Ach nuair a bhíonn sé is stig sa spás, bíonn an nábhan óachtar ag na Ruiséalaigh. Well, an bhart denta an son ag Michael Cornelia, 3 scór ina amláin futa go siúd go dtí seo. Agus é tachta seach léthe níos mús an sása dar lechach go hátha. Ag tachta an dá tar éis tosnú go máil, ach an rud a gaithigh siad I dhéanamh. Caithigh siad a chaméid an chluthe a chaméid teann. A bhhailart ar fad ag na Ruiséalaigh, caithigh siad a chaméid oscailte, agus an líróid a bhog go tapig an tomar fad agus glúiseacht agus imirt cóimar Cluiche a úsáid an tomar fad. Well, agus tú rá an son na líróidí chuige á bhuachant ag na Breannig, ach an son Fánaithe Ruiséalaigh a scuile ló na pocan amach a bhuachant mar a chnic mar an son I ceann garda. Sin díoch é agus sin éon rud. An íireacht ar fad an na Ruiséalaigh ach bhfuil sé an posta. Ba bheag mar thugad rótha scór eile an son tríd scuile is dócha leis na Ruiséalaigh an pocan amach garda sáid. Gan dát agus sin éon rud nach bhfuil cíal bhar áhéamh na Breannig. Caithigh siad brúsúas ar na pochanna amach agus líróidí chuige áil agus tá nábhan óachtar acu óhéamh na líróidí sin. Seo chuing James Kennefic ar an taobh an Farc. Agus é lán sásta pléas gamach leis agus an brick flick denta an sonna gach fadal in a chóim róir. Seo chuin Kevin Tatton inis agus acra mór spás oscailte ó sa chóir. Amag Tatton tuairtfuin spruc agus scór brá aimse Kevin Tatton. Tá scór inis ag an dá lechúlí Kevin Tatton agus Chris Ruddy agus Fánaithe Ruiséalaigh fós an óachtar. Anna scór ar fad agus anna chóimar Cluiche 3 fasanna a chunig mar an sin agus nuair a fór sé Shelvan Schlitter ní raibh éon Jackar aige leis an gríomh. Seo chuig inis Daniel Moynihan, nó fiúán Luke Duggan Murray agus é siúd a tuairtfuin spruc agus scór eile aimse acu. Rá scór an son leis go trocha second ag Fánaithe Ruiséalaigh agus anna scór go dó. Is sé mór muoíach é Luke Duggan Murray agus anna scór ar fad tá sé tar éis tachtamach go dtí an lelína agus tá luas aige agus tá sé ar an múl chumá ag túir takeíocht don imróir leis Shelvan Schlitter bhí sé ar a ghúling agus le luas lasreacht nuair a fór sé an Schlitter chuir sé ar an trasnána go slacht for ar fad. Anna luas taispáanta an san sa scóir déarnach istócha ag Fánaithe Ruiséalaigh. Iad a gaiirí níos compórta istócha gobar tríd na lábha agus passanna anna chluise díorchaisteach sa lapa ásáidecha agus istócha gúil siad tarthúil agus iad fáil na scórnás. Sin díorach é agus beidh siad ag súil go méid na Breannig tíirseach tréise le 10 ó 5 déag fácha agus beidh na Canélacha sin I bhfad níos irónaí de Fánaithe Ruiséalaigh na Breannig agus tá nuas agus tá scilecha chun an buntáiste áil ó thaobh an Canélacha sin. Ní hé aspa ocras nó sprid istócha a chorastas na Breannig a cháin asca clisteach istócha ó thaobh na pocan amachach go hátha agus Shellamh ach má siad chun an cléthas á bhuachant beag gur thar radéigantí anamh faoi Shellamh ní róide istócha. Tá anna dí tarlathe an son ar fear na Breannig. Tá cían ó Gréalis tagtha isteach in áit aine ó Conala agus neidir an ahrá sin cuasaí ar an chluthe nó bhága sé a rion ar an chluthe. Seo chuing ránán ó beolán ar an chlutháin heil. Brú ar ránán agus decrochtaí aige an Schlitter a fiocha a chairion leis ar deire hir an fear mór leis na bútaisí bán deirige agus chalís denta ar siúd pucs ar isteach a bheith ann agus an bheirt denta aige. Tá sé sin tiltte aige agus ceapas gur feol ar chalíiste a bhí an cúpla nóména hin chuma ach seansaríist de Mícheál Breathnach é a chur an trasán agus an Berna leidúiríis tá siad tá Fánaithe Ruiséalaigh sé faointe chun tosaigh agus seansanis do bhí híle é leidú. Mike ar a chaithúlacht ón bhad son amach agus ceir a fáinte ná mláán aimse aige iad a fádós na pocan na séire
Anna écht a dhéanamh go siúd is tócha I gimmert mar lechúlaí lár agus a tógan na fucking séra ní anmh ag cíonnta é sin. Ach más é siúd an fear seár den job, sé siúd a bhí ceart a bheith tógan na fucking séra. Seo chuin Chris Ruddy. Ruddy á scúpa chun siúil, sios na parca, steach sa stúil le chearcalach, tríd na cosantóirí, cantóireach galóir, an airóig leis an cosantóir eile a chlána, déna go dying, agus puck sér amach browntar a bhathe leis na Brannig an son. Liam McDonagh a pléas gamach leis, agus pís a stracha dentar siúdar an sliamach. Agus an sin crothe de bhar an puck amach garid a rís go dtí lechúlaí ó Fánaithe Ruiséalaigh agus Caithfidh na Brannig rudí gan íanamh chun é sin a stoppa. Seo chuing a ríist. Fánaithe Ruiséalaigh a gobar tríd na lába annach an pórdach neidir a chaise an count son ha maintar na Brannig fuaman sa anna bhí hásta leis ach scuilinn réiteoir leis dul araig. Líró Cluiche isteach chu fada le bud HÉireann. HÉireann an son achar spás aige. Stón gúil coolar ainting ón slí gúil sé roch ach an normacha cosantóirí mar haimpléir agus neidir reis a ábhrín saontach leis an seileann son bhí seans aige beidir scór a hógant ach seo chuin Kilmallock Gaillimh Ríde. Agus puck sér amach bronta bhathe leis na Brannig an son Kilmallock Gaillimh Ríde pléas gamach leis agus puck sér amach a bheith ann. Ní le áras fi sin fliáin hí lethach a bhí ann rinne sé íireachta an slitar a fliáil ach bhúil sé a chomáin agus sin éon fá gur puck sér atá. Ábhrín Mícheál for a stócha. In count son seolta inis ón puck sér trasna na parca. Sin líró deas inis díorchos cór Sean Denver. Fear míon pell le fur na Galway. Ach Sean Denver mí chroing leis an íireacht agus an count an seolta ar chléags ar fórílige sin an 8ú count in an omláin inis ag na Brannig. As per Crinnis atá le feicáil inis seo héamh na Brannig an gá count nach ar fóríleach seans a ríis. Rónán McDonagh inis á heola isteach a rimla cearnóige an náda le Rónán ó Beolán. Á bhailú an son é tuairt ar chorúil ach é búlta ar chléags ar fórílige. Well ba hans glórmhar sin Mark. Well, no mates bródroch a chunig mar an sin bhí seans aige breithir an líród agus cúlaáil ach bhúil sé in an láb agus cúig sé an talamhach nuair a fór seans seans a ríis. Ar chlé agus ar fóríl agus trí cín as a chéile dultar fóríl in is ag na Brannig. Tá na Brannig socrú síos a seach chléthe pí níos fear inis le déanaí. Si gosáid seileamh na líróide. Mike O'Connell heola isteach go clíthánach a ríist os cór an sprucha stig. Rónán ó Beolán dulta chun talún lurg pí a takeíocht an son agus Brandán O'Connell fuite mar heonnachan aige. O'Connell inis a tuairt faoin spruch agus é sin níos fear inis os na Brannig. Scór bra an son Brandán O'Connell. 3 scór inis fuite aige siúd an jobh agus na Brannig a teach níos fear. Tá sé dul bhd níos fear agus an bert imróir is canúnaí atá cho ná Michael Coníile agus Rónán ó Beolán ag crothúin seans seo de Bránán ó Coníile agus anna scór ar fad. Seo chuing inis ó sin ó Cealla. So Cealla láidir ceart agus limróir eile á titimtá agus an slua fuam san anna bhí hásta an son leis an slíor chuis é sios. Ní hégur Calíise bheann dar leis an réitóir ach má bhfuil an commandaring sa cheanna stocha go gatha tú an immerta stoppa agus neidir méid go díreach cé há sínta an son. Ach ní dhéochann sé mar gúil cumar ó bhathair. Fearlar Park is dócha beidir James Kennefic nílim cinnte ach timpiste gceart a bhí le feicáin an seo ní a bhein Calíise an seo I mo thuairimse bhí sé rá chungrach don fearbhíag bóla an slitar I mo thuairimse. Bhíoch mu a ríist an sáthir á sin ó Cealla am an seileamh son gur sé díra áis ar níor seacha díra éalú ach bhí an cumán ádaige ach neidir raibh marrán ann in áíire. Tásúla gom go mbeidh sé ceart go leor agus nenig an cluiche ar aghaidh le well bhí seileann slitar ag na Brannig beag puck séir acu ach ní bheidh cead acu scóráil go díreach ón puck séir is tócha. Sin é agus is tócha anna sin do chúis náfuil Mike O'Connell á thógant, ní sé gardens slitar Neil O'Connell á thógant tá Sean O'Fianna á thógant agus ní é siúd an néascara ach mar dúirtú níl cad scóráil ó seo so déine sé cílas tócha. Sin é an fás tócha Sin níos fear fearna canúirte a chamád garden cool.
Well, Rocky gan an líróid sin an líróid seo Rocky sé Iomána cearnóige agus beag siad ag iarraigh seans a chruthú tar éis sin ach mar a dúras nílach ceir pointe ar na fóin inis tá Breathnach tar éis tosnú go máil tá siad ar eiste Cluiche agus beag 10 nóméad cinúnach le feiceáil a gcuin. Well, Rodella is dócha gúil sé buntáisteach do fear Fánaithe na Ruiséalaigh bheith híos gartathe go hartha má tú ceir fáinteach an ceing le duine mud fácar an clog agus an fuineh ar fád ag na Breathnach faoi láthair ach ní hé nachfuil sé gartathe ach há sé buntáistúlas dócha do Fánaithe na Ruiséalaigh. Well, ní dhéananig sé an dochar den na Ruiséalaigh ní réon dá faoi sin. Tá an lábh an óachtarcha ar an barc tá siad ceir pointe chun cín agus gachród a dul ina bhábhar ach tá na Breathnach fós a Cluiche agus níl siad gan dóchas ní léon dát faoi sin, ní léon aspa craoin ó ní léon aspa spirit fácha i bhfuir na Breathnach agus beag siad ag súil go bhaigh siad cúpla pointe chun an bearna leidú agus beag críocht an céad go going tar éis sin. Tá fórna na Gaillimh tréis na bouty Leathcheannais idir hÉireann Sóisir a thrisint 10 nuaire ach níl an bua tréis a bheith cá riamh. So níl fórn an Gaillimh tréis an bouta ar an Cluiche Ceannais hÉireann Sóisir a thrisint riamh. So má dhéanann Mícheál Breathnach seo beag stair denta có ar bhaile lena glob héin agus ar bhaile leis an gabhain dé. Beag agus nuair a dhéachan tú bhfuil ó héamh stairde fiochan tú ar na cluichí Ceannais Sóisireacha le déanaí. Bhín Kilmallock na fórna ó Kilmallock agus ó Corcaigh bhín siad ag bhar an rolla ní léon dát faoi sin agus arís. Tá Connaí Shamrock sa Cluiche Ceannais mar bhúil siad inné agus tá an lábh an óachtarais ag Fánaithe na Ruiséalaigh. Ach ní mar a dúirt mé dóchas fós ag na Breathnach agus seansaile arís chun an líróid a chur ar Iomána cearnóige. Well, ní dad amrán é ceir fáinte ag leithe Iomána go hartha má há denú mud fáca agat joch éonrad tarlús dócha agus chuig ar déag fós ar an dá hÉireann ach sé an trú a hácear an bhfuil se fágant na parca an sá agus gurtú ceanga chorasta agus ní chríoch ná sé an Cluiche ach be sé súlas dócha an Cluiche Ceannais a thrisint más féidir leis. Inis líróid seolta isteach Iomána cearnóige ach an cúlaí ón O'Sullivan a teachtamach leis. Agus é tugad haulaige dá Paul Lane sé siúd Rúnaíon club in Shanagary agus tá Fánaithe na Ruiséalaigh agus é gimmert mar lán cúlaí dómh san inniuh. Ach an ceann san methe hÉireann taobh lína ach droch raimú ar fád a bheann agus osí nó cealla a feitheamh leis. Ríródnis seolta isteach Ciamác Gaillimh isteach ar Iomána cearnóige. Rónán ó beolán im an Shelibh é plucht amach le cosantóirí an éróg leis an cumána luasca dénig go daing bhí coolla reinting aige ach tóga sé a fointe agus na Breathnach inis 3 fointe chun siúl. Tá sé go hana heáach ar fad Rónán ó beolán é nóair aon sé Shelibh slitar bhíon seanna dain séach. Mí a rís nach bhór sé pocéireach i mthúrimse nó Poxéir ach na Breathnach ag dul an neart go neart i lár na húra. Fíoch ó béire a bailú an bocamach. Brú díobhar a chur agus sin cinna mór denta ag an réitóir an son a raibh siad a brethir nuair thug sin na coscéimena dar leis an réitóir agus Poxéir a bheith ann inis ar bhaithe le Fánaithe na Ruiséalaigh. Agus cosú leis an tarna déarnach nuair a fórrónán a beolána an pointe an úsáid leis an lábh séir i gcluichí Iomána i lár na húra. Níl míad cinnte an Poxéire nó an Poxéir don slíile é. Agus dúsáidtar Fánaithe na Ruiséalaigh an lábh séir an sin chun gramú dhéanamh uanta bhíonn sé Poxéir don rasúra ach inis seans ag Fánaithe na Ruiséalaigh agus Bud Hartnett. Bud Hartnett inis a tuairt sin Poxéir den giad scoch búlta ag Bud Hartnett ó lár na parca ceann anna cinúnach agus pí a cenneachta taisbáint an sonnaige. Anna scóir ar fad agus cúig pointe ar ceir pointe rís chun cúil ar chun tosaigh agus
a ríist Hartnett a tuairtfein spruc cuma míchraingar an count sonne seoltar fóríl ag bud Hartnett ein iirecht déag curtha mú ina omláin ag Fánaithe an Ruiséalaigh agus ceithre fáinte scarút na fórne a chan Cluiche seo joch aine bhuachan fós an sa i Gaillimh Mocheallóg i bharc Vicaralt a gléthe Leathcheannais Iomána Sóisir club na hÉireann. Puck séir an son bronta ar Browndown a chun le Colíche denta ar siúd agus seansa cahanis an bearna íslú go dtí trí fáinte. Agus Michael Corneal testpáint an sór ceannaireacht atá ag testáil go géaró na Breathnach a ríis agus a ríisteile rug sé ar an Cormac agus tá puck séir tilteigh agus seansa ríis chun an bearna leidú. Well, ha ceithre fáinte faoite go dtí seo ag Michael Corneal an éróig leis a cúigiú ceann a scóráil. Is cosúil go ngenig an count son díreach thar an spot a glas an sa i barc Vicaralt i Gaillimh Mocheallóg cúig fáinte an amláin ag siúd an jobh agus a fís a ceannaireacht á theisbáinte an son agin ar bhí sé testáil. Puck amach mór fada búlta ag Ross Walsh. I tita manúas ar lína leachúil na Breathnach agus é ballathe ag lína leachúil na Breathnach. Fíoch ó béire a ddíreach Iomána luasca ach blocáil deistenta ar siúd agus puck séir ar bhathe leis na Breathnach a bheith ann gur dhéann sé teangáil le chamáin Kevin Moynihan. Sios an tráile bheith sé. Agus na Breathnach is tócha a ddíre is fócha bearna aim siú agus ha cúla testáileátha is tócha. Tá cúla testáileátha ach an rud Simún an sin gur úsáid fáin an Ruiséalaigh an puck amach go faide agus tá sé i bhaid níos arónaí na Breathnach ná fáin an Ruiséalaigh. Sin é go daing. Seo chuing inis. Sean Denver agus puck séir eile Browntag seans a ríis níos ag Michael Corneal an bearna a íslú go dtí dhá fáinte. Agus ó Corneal go daing héin bogus sós na parca ón Gná immert. Níl sé gimmert mar lechúlí lár heile ní dólam Mark. Níl sé tá sé lár na parca orintanta i brúsús go dtíon leanlína chun tosaigh agus tá sé ar bar a níos agus seans eile díreach ar an trasnáin. Anna chraing go dó os na puck na sléir an jobh ar ón dá ar an caithmérá. Michael Corneal anna chraing Bud Hartnett ar ar théh eile. Sá se anna háchtach tas na fórna inis go hartha dulchan ceing agus míad a críochnú an chléthe gan a bheith tartótha in puck na séire mar an dá néascar seo chun gach ceanna scóráil. An náda an son le róna le Kevin Moynihan. Moynihan á heola stach ach an ceann son casta ar deire hir bethe ar chlé. Iirecht eile chutha ar fóríl ag Fánaithe an Ruiséalaigh agus seansan is ag na Breathnach ann saoí a hasnú. Agus rachaigh an líróid sin díreach síos na páirce. Líróid mór fada ard agus a ríist písa Browndown Corneal an ard leis go húdarásach agus duine ó héalathe ha bantáiste irde cog sa siad a bhaint úsáid níos searas an sásta dara lech. Seo chuing Oisín ó cealla, siar leis. Cho fada le Kilmallock Gaillimh ó Gaillimh ach botún lámh seála a siúd agus na Ruiséalaigh inis ar nón síach botúnú a son ar an taobh eile. Rónán McDonacha inis agus art spás a gcéhann son na lárna parca an cosantóir breise áfach os na Ruiséalaigh an son a feitheamh leis an líróid. Ní róchliste a bhí an ceann son. Seo chuing Brian Wheelahan. Wheelahan cho fada le Kevin Moynihan. Moynihan an son a goscailt na Gaillimh ach Moynihan á bhóla ar chlé agus ar fóríl agus budrochaíocht an ceann son. Drochaíocht agus bhí go leor spás ó sa chóir sa chúine ar héamh lámha clé agus ba ceart go mólach sé an slitar isteach sa chúine sin chun an deis a chruthú. Ach níor bhúil sé agus an buntáiste ag na Breathnach a ríis agus puck amach a có. Seo chuin cuimhín ó Corneal inis a tógant an puck amach. Ceann mór fada búlta síos na parca. Búta an son i lár na parca. Kilmallock Gaillimh agus é gúsáid an mó díreach isteach sa stúil le Leathcheannais ach an cosantóir John Paul Ivers a chléasca amach an ferras sinne ar fuair an Fánaithe an Ruiséalaigh 35 bliain díis agus é gimmert lá le a bhd ach an líróid isteach Michael Corneal písas bás ag Michael Corneal agus scóir an gíascoch aimse ag na Breathnach chun cluiche a gairí níos lú an sá héamh bearna de puinte amháin is scarút na fórna. Agus ó Corneal ag boga go dtí na tosathe tá sé sa lánlína a reis go dtí an leathlína níos agus tá anna chuntóirt ag buint leis ag testpáint an sór ceannaireacht atá mar a dúirt mé mar a bhí ag testáil go géar uathe agus ní lech puinte idir na fórna níos agus an lábhar in óachtar ag na Breathnach.
Lábhan uachtar coppaí láthar agus leach pointas carút na fórne. Líród cliste seoltais dachan son agus Rónán ó beolán mar sprucastig an fearmór. Ach seo chuing an fear an príomh mar Rónán ó beolán. Buint brook agus cúil na giad scoch aimse ag na Brenig. Chá pointach an caingan so agus cuaig nuad am chutamh gurta págir an clog. Anna chúlar fad. Ón feardain séireach sa lán lína. Rónán ó beolán agus anna fásar fad ó Michael Coníla an uair sin agus tá siad gá chúlín chun tosaigh anis agus ní léon dógur. Anna luas leis an cléthe anis fáil láthair agus bud háirtas a ballú an clitar a stig agus foc séir mealta go héananig an réitóir léonmh Kevin Brady tart an toc séir isteach ach anna chúil táchtach go dómhíon son. Agus tá go lorna má fácha níl tá cúig nó méid tá ceann nó méid le fáil agus tá go lorna chun an bearna leidúig fan an Ruiséalaigh nílach puinte idir fórna inis agus beag an chéad scóir eile beag sé thar a bheith canúnach ach a rís gach rud i dul i bhábhar na Brenig tá go leor faoine bheith buint lóthab agus ní léon dógur bhuiine get as fan an Ruiséalaigh agus tá siad faoi bhrónis agus Puck amach mór mailteach búta sios na parca an uas ar an lína lethúil. Seo chuing Kevin O'Brien a dír tacht a dír a chá rin de clibert tosnathe agus é garí anna bhí achtar a fád an sá híos foin bos go Tráchtaireacht ach seo chuing Ruán ó Béra plés go amach leis. Berta chur brúir ach líród ord seolta sios ar an príomh sprucastig sin Rónán ó beolán anna eicáilach go dó an sásta dar leach ach ní éiríonn leis é amachú agus á Kevin Tatton a tacht amach leis agus an puck séir mealta Kevin Tatton agus anna chosint ar fád an sána Fánaithe Ruiséalaigh. Anna chosint ar fád tá ar gcóir dom go raibh sé go légas a chosint don uair dearnach ach anis rinne sé chosint den sco agus seansarí sé fan an Ruiséalaigh an líród a bhúla síos na páirce agus an scór cinúnach áil chun an léa chuir scór. Tá seansa an dá éireann sa stairionmh don giadúir bhí bua ag Fánaithe Ruiséalaigh i gréibh an uirthir an ára a Corcaigh. Búidir an candé am líana níl ceachtar chu riamh treis an cléthe canis a hrisint céachá bheith búcach an sahan jobh. Níl is going fós mar há cúpla numad fág going fós ar an clog. Clibert tosna an son ar an taobh hail a chamach le Luke Dugganberry na Shanty Roddy. Shanty going in sub-éidir a chuil a chop séir amach. Brunta ag Kevin Brady ar na Brenig. Bhí seans glórbhar ar chuil dá deich sé an tro eile. Ach a tuc séir amach a bheith ann ar deire hir agus bheith sé sin anna cinúnach a socha i dro deire an cléthe. Well, I hear the drámaíocht bhí Bud Harton is dóchna bhí sé séir agus bhí sé tar éis dul díreach tríd na cosantóirí go léir bhí sé na inar chun cúla ach bhí an réitóir tar éis an dóg sé teige agus seansarí sé Mícheál Coníla an líród bhóla síos na páirce. Britain and Slither de clogad countess na himróí ach titan sé ar deire hir I lapa Ross Walsh. Seolan Ross Walsh amachtaí an cosantóir agus an neart cosantóir an Dave Howell. Ní mar an fácar an clog an is a chuáin nuamad agus cúig second déag a chá na Ruiséalaigh go tacht agus a downsaí síos an lína ach trochúsáid na líróide an son agus é tugad go dtí cían ó Grílis an anadí tacha isteach a denna bheith fort an sahan job. Seo chuing Rónán McDonagha. Líród mór fada seolta síos a nuas ar an spruc a ríist. Rónán ó beolán anna chaúrach anna lubarnach a sigan son ar fad ach decrochtaí again count an a bhachtú mar an Slither methe chun talamh agus ábhíonn de clibert tosnathe going. Cé hagan amach leis a chuáin na Ruiséalaigh agus neart ama cohanis an countá chlána. Seo chuing inis Daniel Moynihan. Ag siad a bheith fáinach leis an Slither gan é a bhúla agus sin mar a hála bhúil sé an Slither agus ní raibh sé fáinach leis an Slither bhí spás ar heh lábha léir agus ar heh lábha dhéis ach rinne sé an cinenne gan an spás a úsáid. Íireacht eile churthar mún son ag fád an Ruiséalaigh ceann anna táchtach a bhí an son mar an seilmh tartha utha agus tá seilmh cho táchtach le scóir faoin drásá a ceachtar des na fórna.
An tuchamach búlta an son ag cuimhín ó chun le nuas ar an lína le chúil. Seo chuing an fear anadaí, Brian Wheelahan a bhúla sios an lína ar an déobh eile fach leis á Bud Hartnett. Agus le siúd faoi brú agus brús a chrán denta ar siúd Drochailíse bheith ann mar tugann sé seo seans inis do Bud Hartnett heola ar an trasnán agus na fórna chur a chó scór agus gan doubt beg ann breise going an sa in jobh Moscow ráise de denúmid an son effort. Big ach níl ceann éas cé an ceann sin tá sé díreach in aice leis an taobh lína cé nach bhfuil sé fad amach an gúil is ceann an iachar é sin agus tá go leor brú ar cétá ag búla tá go leor brú ar Bud Hartnett ach tá sé I mór a réime I nómh gach seans a fór sé bhí sin an é a thógáil ach anis an seans canúnach an méid sin an é scóráil. Big ar an áil mór a thógan tríd an ceannsá mar dheoch sé seo cléthe ceise a chosantartha. Tá sé annach rain go dós na focan na séir go dtí seo an jobh as tre sé bhúla ard agus tá sé trí sé bhúla crain an náda leis an bratbáin agus an spruc aimse an son ag Bud Hartnett agus na fórna inis ar chó scór agus an tam caite ar an clog. Anna scór ar fad agus anna drama anna cléthe ar fad agus thaispáin Brian Hartnett ag deir an cléthe an sort mion atá aige agus ní a bhéon deachar aige an líród a chorthar an trascán gan éon stró. Nuair a bhí an brú go hana ard ar fad. Well sin é hon fadóg lán ama séite ag Kevin Breda beg ann breise going an íag seo ráthréimh se de denúmid an íag son má bhí an cóscór fós a going beg a himmert a going ach caig na fórna dul thnáisisteach na seamí festis agus socrú sios a stócha agus begur fad smuoineh chunasáiste chun an cléir seo bhóchant beg na cosa turseach hon talamh bog golóir an sa a cha cléthe úntaach Iomána á immert a going an sa agus an dá ar na tart gach ile pí a funineh á có. Anna cléir ar fad bhí an lábh an óachtar ag na brenig ag deir an cléthe ach thaispáin Fánaithe Ruiséalaigh an spirid agus níor stop siad ag déanamh seachníireacht chun an bháil agus ag deir a chríochnaí siad ar chóscór agus tá sin fearáilte mo thuairimse. Well sin é héana 15 scoráilte ag na brenig nád a hochtjug ag Fánaithe Ruiséalaigh ach merkas tócha an númad canúnach an son sa dar lech sé an cúla scoráil Rónána Beoláin. Is tócha gur sé teachtal tamil bhí sé anna eicáilach an son sa dar lech. Bhí sé go feicáilach agus chumáile sin chuig Mike go choníile chuig siad isteach na tosathe chun taíocht do thuirt de Rónána Beoláin agus nuair a chuig an líróid isteach idir an bheirt chroigh siad an seans agus annachríoch ar fad. Well tug míid súla rointas na scórna an sa. Bud Hartnett so isteach sa spás agus gan mór an stró díreach an trasnán anna slachtfar ar fad. Anna úsáidin líróid is dócha ag Fánaithe Ruiséalaigh a ríist a gobar tríd na línte ó seo scór anna bhrá ar fad ó Rónána Beoláin thar a Hurling. Agus is dócha ceannas na rudí anna háchtach a dhéan na brenig chomá mo thuair an héin ná Michael Conleh agus suas isteach na tosathe. Ja, agus dómhar an sort glúiseacht sin mar bhí sin an taíocht do thuirt a Rónána Beoláin mar bhí Rónána Beoláin ina éonar an tómar fad féachar an pas sin anna feasar fad ó Rónána Beoláin ach nuair a chuig Mícheál choníile isteach thug sé taíocht dó agus bhí sin an níos mó spás agus níos mó deisina a chruthú. Sné go díreach. Fioch míid an sár cúpla scór eile an son sin Kevin Moynihan seola an slitar isteach a rimla Cearnóige Bud Hartnett an son annach chlichte annach licar fád a teachta dír an Murchú agus é chuir díorcha an trasnánaige an son a gaiach na súl. Scór eile brán íag son agus bhí tréimh si is dócha maistracht ag Fánaithe Ruiséalaigh sa chléthe ach an son sa dar lech tháinig tréimh sin is dócha níos seardas na brenig. Bhí gach com ar an scéal cúig nó méag déag fácha go méach an bua ag Fánaithe Ruiséalaigh gach díreachtar éis sin tháinig Mike ó Coníile isteach sa cléthe thaispáin sé an ceannaireacht a bhí ag taisteáil go géarúthe agus
thug sé mar a dúirt mé takeíocht de Iomána beolán agus idir an bhirt bhí siad in an gach rud a aistrú. Well, sin scóra aimsigh Kevin Tatton. Fánaithe na Ruiséalaigh hadn bhirt leithúlaíon son Chris Ruddy agus Kevin Tatton tre scórna aimsiú. Is mar dúirt é sin an cléthe sa látha an Iomána stocha bíon gachinge mar chud den ansaí. Go húnta bíon na leithúlaí bíon siad séir agus bíon bert nó trúr ag marcáil na daine na tosathe, so bíon na seansanna ag na leithúlaí chun scór na aimsiú agus a cruthú agus a thógáil chumá agus bhí Fánaithe na Ruiséalaigh go hanamhá chunéis sin go hanaíofacha chunéis sin a dhéanamh. Bhíocht míid an son ar an buile agus nuair dhiimigh Kieran Walsh an farc gortathe nó sé buile donna sa cheann son chuin mar cúpla second ó hinné ach is stocha go cailún te siúd mar had a lár na parc a tochtach go thurtha an breise costa tastáil. Agus bhí sé ar barí nómh agus ach taréis sé sin deistrig Fánaithe na Ruiséalaigh. Nílim cinnta cén fá. Chúig siad go fada ónna cochanna amach taréis sé sin agus bhuaig na brenig gach seachas pocamach amháin duna pochanna amach agus bhí siad an seileháil agus an brú a chur ar Fánaithe na Ruiséalaigh. Is tócha hasníidir a gimmert go dtí a láidirchtaí seo chuing Michael Conle tartan pass a ríist mar dúirmar le Iomána beolán istigh anna éfachtach ó Conle bhagus suas bhí sé ann chun an pass a thabhairt. Iarchasteach sa fócas bás is críochas nasta. Gan dót, críoch anna nasta ar fad agus mar a dúir tú pass glóite ó Michael Conile chun an seansa cruthú agus mar a dúir sa chéadle as a tarna le éon óm agus éon uair aon Iomána beolán Shelvan Schlitter bíon seans aige cúl nó cúlína áil agus heispáin sé an mén sin a ríis. Sure, is tócha má hán dáir na gimmert cosantóir breise. Níl gá dad imróras fear a bheith hirs na cúlathe. Ar lí tuisgúil níos mú ibrecha go tíraun. Hatú níos fear as de ibhre sé de Michael Conle de imróir sciúla chu sós na tosathe agus sé gobar go húntachtá sa dar lech. Well, gan dát nuair a bhíonn tú séir agus nuair a bhíonn tús na cúlathe. Ní gádit a bheith ag marcáil duine an tómar fad. Caithfidh tú a bheith ag leanún de roiig go tapig nuair a bhíonn an Shelvan Schlitter ag na daine i lár na parca agus takeíocht do thuair dóibh mar beag seansanna a got má ein tú an Schlitter ach gan an sort struchtúr nó an sort áit a chaméid os cór an lánlín an tomar fad ach clúiseacht sós na parca nuair a bhíonn an seans a got. Well, Fánaithe na Ruiséalaigh mar a dúirmar cúpla bliain ó hin, ceithre bliain ó hin, bhí caintear nábach Fánacha agus bhí chuir inis a gléthe Leathcheannais Iomána na hÉireann. So anna obair ar fad denta a cóhíos an Seanagaríon son. Agus bíonn siad ceangailte faoi ís le Cláin agus Ahraí Néil chumá a siad a tacht níos fear inis sa ráid seinseir. Craobh an iarthar bhuatha cá nara chaileidir na clochtdómh an son a gréibh an caundéa nara im líana an son bhí an bua cá. Clubbatha fiabhsú is tócha go mór. Ag fiabhsú go mór mar a dúir tú anna chuid ibre déanta chofuí ís agus i lár na thuaire sa tír seo tá go leor deachreachtaí ag clubbanna beaga agus is dearród cáil go bhfuil siad ag Leathcheannais na hÉireann in nómh agus cé gur sort áit anna láidir ó heh Iomána an chuige an Mocheallóg tá siad sa grád idir bheanach imlíana agus beag siad ag snú go mór leis an sort dúthláin sin ach anis i lár na thuaire tá seansa có dul gurí Craobh na hÉireann agus beag siad ag déanamh 7,000 chuné sin a dhéanamh. Well, is cosúil éon fern a bhíon bantig Frank Flannery lá Ioríonn go má lo má hiochantóir Belly Sagart ó fortláirge am léana bhí sé bantach lothe friisidir cléthe canis na móin chaildir ag Feather O'Neills a chomá bhí sé bantach le Fánaithe na Ruiséalaigh chomá nara na friisidir an Craobh ar son agus an obair fós le feisce tú bliana stocha. Gan dát go leor ibre déanta ag Frank le an antlubbanna agus bhí sé le Fánaithe na Ruiséalaigh an óraigh agus tá chuid méracha le feiceáil ar an sort stíl imartha tá cóig úsáid an imród breise ag túirtaíocht don fearratá leis Shelvan Schlitter an tómar fad agus is de rud é eáil agus
Tá cléir tar éis tá súris. A seochuing Fánaithe an Ruiséalaigh a gobar siar a ríist fear breise acu. Seochuing Luke Duggan Murray. Hail go fada le Brian Wheelhan an fear anadí. Líród anna chlisteags, anna físa skille ag smachta istigan son ag Luke Duggan Murray anna bhar na cos ar fad past an giascoch chance going in Agus an bid son dente ag Fánaithe an Ruiséalaigh. Past an giascoch isteach sa lapa an son ag tá siad chun caingin isir tús an ambreise. Anna léargus ar fad ar Bud Hartnett a ríis agus fiocht sé amach. James kinda fix the spás agus cé go raibh an blokáil ag tacht chaise ar héamh a dhéis agus chríochnig sé go glóirte san engach anna chúl ar fad agus an lábh an óachtar agus anna hosach a ríis ag Fánaithe an Ruiséalaigh. Tús blódracht a Fánaithe an Ruiséalaigh an cúl san hail hanna cúl ar fad ar taobh amháin. Seochuing in ish. Walsh. Ceann san seolta isteach fada agus písas bás ag Brian Whelan. Aimige. Tuairt féin spruc an son, hÉireann Goling ach níor raimig sé go raibh bhá leis. Owen McGrath a bhí ann. Drothóir é siúd chomála John McGrath an foirn agus for John McGrath náid a dó i gcléthe ceannis na móna lá déirnach ach a bheirt denta aige agus a rathóir Owen take isteach a áit siúd ach ceann eile curtha ar fórílann son ag Fánaithe an Ruiséalaigh cúig iireach déagana amláin curtha fórílacha ach cén bhíonn son ghfuil anadaí denta ar foirn na Brenig tá Ruiséalaigh ó Béire teacht chun páirce duine ó héalathe gemacht agus na cosa nua tá stálóthe stocha. Agus tá aithnú manmant tar éis teacht isteach bhí Fánaithe an Ruiséalaigh sa tarna lá anna hosach ar fad agus tá na Brenig faoi rúil ar na huire. Tá na Brenig go maithfah bhúil a láthair na huirithe ach an ceann son dul methe hÉireann taobh líne agus póc sleasa a bheith ann ar bhathe leis na Brenig agus an Michael Connelly a ddíra a Hogan tá cha beirt a chorástág sa seasamh an os ar an son. Cheap sé gur ag a héanamh an taobh actually mar is do Fánaithe an Ruiséalaigh a bheith an póc sleasa. Agus tá Kevin O'Brien a gimpí ar an muir líne gur do héin a há an póc sleasa. Tá Cairn tá Ruiséalaigh ó Béire chamá tágach an páirce dó sna Brenig cosa nua tá stáil anna chud drothóireach a gan dát ar an foirn drothóir siúd le Macdara ó Béire fear a chuinge cá bhíhar dó a seochuing Rónána Connelly ar Michael Connelly. Calíis denta an son ar siúd agus póc séir brownta dar leis an réitóir. Agus Michael Connelly go feicáilach a ríis gach rud gach dearród atá déanta chu I nómh tá buint le Michael Connelly agus chomáile sin Rónána beolán sa lá lína so seans a ríis ag méid Michael Connelly chun an Berna Leidú. Well, ní ceann first seo tá sé ar an chuig bhéidir is dahad slaat ach Iling Géirige agus an ceann san casta ar dheis agus ar rialige. Sin ceann is na céad ceann, is an sin céad ceann na chuir sé mún cléir fad? Tarna ceann is dócha ach le chud is mó tá ní léon aspa crinne sa buint leis ní a ríis. Is Count Dacker a bhí ann. Count Dacker, yeah. Seochuing Sean Denver. Denver an isis písas bás ar nachad slát díorchos cór an cúl ach an ceann san seolt ar fóríl a ríist dar leis an muir líne. Tá héan iireach déag chu ar fóríl ar fad ag na Brenig go dtí seo. Ach, is tólan bicéirt a bheit an ceann sanna scóráilne seach dahad slát amach. Seochuing inis ó sin ó cealla. Amach ó fada le Cian O'Grealas. O'Grealas fé brú trúmar heimpléir agus a ríist an slitter dul hÉireann taobh líne. An taobh líne sá gardoing anna chud líróide teach síos an sá. Ach an immert stop ar ríist ach meach an caingin is. Bás a ríis. Seochuing Kevin Moynihan. Fioch sé go deasa. Moynihan á heola isteach anna iirecht ar fád ó Moynihan. Má ar rion leis é seoch ar hÉireann tras nán be sé na scór úntach agus dhéan sé go daing scór anna bhrán san ó Kevin Moynihan. Etalt ísle ar an slitter. An ísle ar fad ach a ríis an líró tras in na park is stig sa spás sin é an fá chroigh siad an sean sin agus anna chríoch ar fad. A ríist ó Ruiséalaigh go Mocheallóg. Tríd na lábha, cho fada le Kennefic.
Kennefic a gaimsú pí a spás a chuinge agus líró glóte seosteach ó scór Luke Duggan Murray Hartnett go leis scéal a casa an taobh clé agus a ríist Hartnett a deadh an bheirt a ríist cenar an na fórna an jobh agus puinte eile bra aimse aige. Sin de bainte in am lán aimse ag Bud Hartnett. Líród mór mailteach fada seolta isteach an os a Rónán ó beolán an fahiíocha stig pí a cosint des de flic bhíidir díire a stoppach ní bhaidí sé stoppe ach stoppan siidir deire híre inis agus tá Fánaithe an Ruiséalaigh go teach amach leis agus a gobar tríd na lábha. Seo chuin Kieran Walsh agus hurnéis ar an fárca ríist. Líród des seolta tresna na park aige an a cháilt ar fad an son an nahad slap agus scór an a bhrá leis an a fís a skills, an a fís Iomána an son ach céile ach Bud Hartnett a ríist. Bud Hartnett a ríist an a Cluiche ar fáil leabhain sé an cumán an Ifir níor díag agus bhí sin an brethir níróid agus anna chríoch ar fáid. Tá sé mar a réime in ómhní líon áras frí sin. Well, dhimar Bud Hartnett dhimar sé manúr agus seintir le Corcaigh le cúpla bliain tá hin agus tá rion sin le feiscintear an cléithe seo an jobh. Walsh a ríist a treuch an caing pí a spás os a chóramach Berta bat na sáil dá siúd Rory O'Bear dtíar stoppa chuir leis ach ní éireann le sé a stoppa agus scór eile bra aimse ag Fánaithe an Ruiséalaigh inis agus iad a brúch an caing agus iad go má nuachtar foiil láthair. Agus na Ruiséalaigh lán a fuineh lán le cosa inis agus an lábh in óchttar go hiile is go thomláán a chu an a scór ar fad ó Kieran Walsh an uair sin chuig sé amach an bar cúpla nóméad a hin mar bhí sé gorta tá sé reisin is agus túna chu an mhór an gléas go dtí seo. Bhíoh mí níos an tuach gard úsáide ag na Brannig don ciadú riamhsach lethe agus as dócha dtíar lán seáil isteach an son fada a nuas ar an fear cantúrcha stig Rónán ó beolán. Nart spás an sá ag Fánaithe an Ruiséalaigh chuna raunóirí fuamará travel leis ach duine sé an bhéad san agus é seolta isteach ar imil an stúil le chearcalach. Seo chuing Brandán ó Conla, Róán ó Beara fiáin. Agus Fíoch ó Béire amach go dtí Liam McDonagha a bantúsáid as a chum ró Rónán McDonagha agus a dhear a thar. A ríist Liam McDonagha i Mocheallóg. Liam McDonagha a bhóla ard ach Liam McDonagha a bhóla go míchraing agus ar théamh na lábh deise iirecht eile churtha mú ag na Brannig sin cúpla ceann inis ó hús an an breise a ráceann. Agus ga ceann inis beag siad an a hábhtach ar fad ach tá job sort éasca a dhéanamh inis ag Fánaithe an Ruiséalaigh tá sort glú chosint a dhéanamh acu ní le carros na tosathe mar éachim agus caithigh na Brannig an brata bhóla inis. Well, iirecht eile churtha mú an son ag na Brannig sáirgháil san éar ó Fíoch ó Béire ach Brandán ó Conla ar deire hir a chasa ar fóríl agus Shellah hurnéis a ríist le Fánaithe an Ruiséalaigh agus níl siad a gúsáid an tucamach gard in néchar a hiile. Neidir ar dheist Mícheál Breathnach na Brannig ling agus iad a brús ósar na pocan amach mar ní lang is éir stig a hiile. Seo chuing tugtha howlan son dtí James Kennefic an son agus sáid Kennefic fós amán Shellah an son agus Berta chur brú ar siúd ach siar leis cho fada le Kevin Moynihan cart a buí bailthe ag cúpla númad ó hin ceannas na firas mú ar an furnas dócha ó thaobh irde seolta isteach an son go dtí Luke Duggan Murray a díire pí a spás a chu thuúd a héananig aim síon sé leis aim síon sé pí a spás agus aim síon sé scór leis sin éon trí scór ag siúdan sa le an jobhán scór na aim sé inis ag gach ile ceann des na tosathe seachas Daniel Moynihan. Ard scór ar fad agus fáinach le Shellah an slitar a ríist ó Kevin Moynihan an líróid isteach sa spás. A níos tá gach cuma ar na Brannig go bhfuil siad tuirseach tríochta agus an a scór ar fad bhí sé an timpeall ar an cosantóir agus an a chríoch ar fad agus anis tá siad 7 pointe chun cín. An dí eile tagach an park an son ar bhaithe leis na Ruiséalaigh had Jack McGrath a teachtaisteach an áit Brian Wheelahan agus mar dúirt mé géarchá le cosa nua
Gahar hin an breishags and talamh cho bog leis an slí bhfuil sé inis. Kennefic. Spásos Cork Kennefic agus brúch an caingach Bert a dúna síos thug sé an pass ag an am díoch ceart. Seochuing Kevin Moynihan a fáilt achar a scór den Léon Jobh agus tá na Ruiséalaigh inis 10 baint ar 8 baintach an caing. Kevin Moynihan le scór bra an son agus anna chud anna ruúthar ar fad an son ó Lárna Parke. Anna ruúthar ar fad agus haspáin Fánaithe Ruiséalaigh an sort luas atá tá siad lán a réanis agus lán le spuirid, lán le fuinmh agus atá siad ag ré leis an slitar éonóm aon siad Shelvan slitar agus ag crothú na seansanna de bhar úsáid an pass láimhe agus anna scór ar fad a rís agus an lámh in ótar go hiiles go thomláin a chunis. Well, is mór an écht é 8 pointe a scóráil leis de den úmid. An é ghfuil na Brannigh ina gole, nuail Fánaithe na Ruiséalaigh tréis fios mór a chur ar glethe? Well, tarlíonn sé sin ó go home. Nuair a bhín an sort momentum ag fuireann éigean agus nuair fór siad an cúl thug sé anna spuirid agus anna dóchas don na Ruiséalaigh agus bhí siad in an buntáiste dhéanamh agus fór siad an puinte tar éis sé sin. Bíoch míad ríist ar an cúl an sonna gná am a scóráil Rónán ó Beoláin anna feas go dó mar dormar ó Michael Connelly a cho Beoláin san áit ceart ag an am ceart. Féachar an gasisiún ó Hartnett agus caiise agus ar héamh a dhéis. Anna scór ar fad. Anna feas ar fad, díreach trasna an chúl agus ní raibh duine ónnig marcáil anna scór ar fad. Ach an difriúchttar an fórna i Lárnathe ná Bud Hartnett tá sé marna a réime agus gan mór an strón nó aon sé Shelvan slitar fáin sé scór nó chrothíonn sé seans. Sinné go díreach agus 10 pointe déag scóráilta go dtí seo ag siúd neamh so tá sé anna Lárnach ar fad do Fánaithe na Ruiséalaigh. Anna Lárnach ar fad agus comáile sin chrothigh sé an deist an chúl nuair a fór sé Shelvan an slitar bhí sé an fear an fiocha amach agus bhí sé anna éasca an críoch a dhéanamh tar éis sin. Well, scóráil Bud Hartnett héana an lá déirnach a gunge slíomh gua. 11 pointe scóráilta ag an Jobh. So tá sé tréis is dócha an job a fiocha suas ó Josh Busang agus tá sé denmh an job go hanamh anna chinnar ar fad an Jobh. Tá Fánaithe na Ruiséalaigh cúpla focail a siad a caint an son fuing agus is dócha náfuilótha an ceann san a hágan taobh hirdíomh go háthag siad 8 pointach an caing tá siad brúar aigeis agus an cléthe a chríoch mar gach seanscá a bheith cléthe canis ile éireann má irion lá sin íanamh. Anna himróí inis ar fad dul Hurneis go dtíon park agus a tógan suas na honada ar an park an réitóir réig hail chun an slitar a chabhaisteach. Beag denú a going a ríist don lech seo agus gan dat mábhíonn cóscóir going beag a himmert ach tá 8 pointe inis de bhearna idir na fórna so tá dúthláán mór os Corna Brennig. Tá dúthláán olmhór os Corna Brennig mar nuair a éachan tú ar na himróí ar an ghirt tá cuma sór tríochta ortha agus tá i bhd níos mó faoine bheith nó Ruiséalaigh ná tá a chu ach caiigh sí cúláil gan dó go tapagan is. Denver. Níor éireadh Denver an slitar fiocha agus cumán briste an son os ó Cormac agus é caite siar taobh hir dar geing. Seo chuing James Kennefic, brúch an ceing. A hÉireann le Seán ó Fianna an ceann valú ach obair fós le denmh aige, Ruán ó Béire. A ríist faoibh Ruán agus trúr a díorú ar siúd. Ní éireann leis aon bearna aim siú agus is cosúil go bhaid na Ruiséalaigh an televan sa, nuair bhfuil clibir tosna going, há clibir tosnathe agus an réitóir treis stop a chuirla sin mar níor bhéon tail go dagach na leor amach. Agus clibir leistigh den stúil le chearcailach. Seans ar scór an áíire má brisin sé an slíceart. Agus tá an slitar a ríist stopthe i glibert mar dúirtú níos tuisce an lámh breise san amáint cruthíonn se annach chud just na clibertí seo go hára sa chléthe sa léthe an jobhán. Ní faoi sin agus cruthíonn sé fáimhna de gach réitóir mar ní lísa có an bhfuil feabhlán nó nach bhfuil. Anna dheicear rialacha chur ar stócha mar ní féidir dheiscin go dtíreach riamh chu dal raig ach puc sé mealta an son agus feardalt chun talún
agus puck ar eile is do Fánaithe na Ruiséalaigh Brian Hartnett, Bud Hartnett nó fiú mar Dr. Samala, Tráchtaireacht an Council bhula agus chance get an bearna a bhéadú go dtí 9 pointe. Agus na Ruiséalaigh ag gúnsí le luas a ríist tar éis tosach luas lasrocha dhéanamh agus tá siad ag gleadúnta roiig cosúil ná mar a chríochnaigh siad sa chéad le. Hartnett, Yimmer sé le Monasteir na Curn cúpla blian ó hin a feig blian ach níos Monasteir na Curn dá a cha sé Harneis a gimmert le na club héin in is Fánaithe na Ruiséalaigh i mar a bhaithasa dhá faointe déag scoráilta go dtí seo an neamhaige agus anna cinere ar fad. Anna dí atá luúin sa há Daniel O'Brien is tacht Harneis chun páirce na Fánaithe na Ruiséalaigh a John Paul Ivers a fágad na páirce agus é ar le chuis an sa ach dhéan sé a bheirt an neamh agus é fágad na páirce. Tá amach an is briste in nuas ar lá na páirce. Seo chuing Fánaithe na Ruiséalaigh go man Mocheallóg í ród seolta isteach. A nuas an sada annach chud spás a stig agus beirt ar bheirt a stig ach a rion leis an lán chulaí Seán mac Gaillimh seach lena ach ní a rion leis tangáilíon leis an líród cé gur bhailg sé é. Brian Hartnett chur brú ar siúd siar leis an son cho fada le Ruán ó Béire fós feitheamh leis an líród ach decrochtaí aá fáil réigeis an slitar an sás cosúil fíoch ó Béire. Ó Béire fós faoh rúg sé bant úsádas na scill na pelle ó Chonamara an son ach puck séir ar deire hir brú leis an cumán dar leis an réitóir puck séir amach a bheith ann agus imróir eile sínte há fíoch ó Béire ar an taobh eile sínte ar an talamh agus é gorta an son as cosúil agus cóir leis a chur ag an muir fórna ar siúd. Naib déhhainte fiáin idir na fórna inis fáil láthair agus annach chuúláin ar fad os cóir na Brannig. Ach fós beag maintar Fánaithe na Ruiséalaigh a gang a chmád soccer agus an cléir chríochnú amach. Cíimiid an son anna dí atá luúar bheithe leis na Ruiséalaigh há James Ahern a tachtachan páirce agus Kevin O'Brien a fágant. Kevin O'Brien et líon sé bhile ó Sasanna há sé coní learfúil fáil láthair agus is physio é agus et líon sé bhile das na chluthe das na cluichí so anna obair a dhéanamh i gceisiúd don fearn. Seo chugan is Seán ó Fianna. Scúpa chun siúlaige ach botún ó Seán ó Fianna an gosnáise sin scór artha well bhí an iirecht san anna bhí chraing ar fad seolta dhéiseagus ar fóríl sé iirecht déag ar fóríle ina amláin inis ag na Ruiséalaigh ach an puck amach tóg a Rovers dar leis an réitóir agus anna dí eile inis tacht an páirce. Anna dí eile tá a fearin anid ag teachtaisteach go minic inis cé go bhfuil idir anna tíirseach agus tá gach cumar an scéalan is go méid an bua ag Fánaithe na Ruiséalaigh mar a dúras cúpla nó méad hin tá siad tá sort drú cosanta dhéanamh a cáil na thúra tá an bertal na páirce tá siad taréis dul siar go dtí na cúlathe agus taréis sé sin tá siad ag brise go tapig agus ag cór an líróid isteach sa spás os cór Bud Hartnett agus tá sé an na deisina a hapú de bhar sin. Well hán luas tréis titim sa chléthe ach go háirithe tá go déhhainte scarút na fórna. Bearna anna bhór nar muoine tú greibh na fórna ar chó scór ag deire go nátham ach rudí tréis muú síos go mór ansá i Gaillimh Mocheallóg agus is cosúil ó ha fíoch ó Béire agus caithfar é ampar den park agus ní deasa sin í eiscint gur tú chorasta agus á éadrí ná túthil take isteach ina anna do ríist. Agus mar dúir tú anna chud des na honnaí bhíidir gimmert níos tuaiste agus sa siad a Tráchtaireacht chun páirce aspa imróirí is dócha agus na cosa anna lágan is fáil láthair. Ach seo chuing Rónán MacDonagha. Anna fís a skille an son dente ag na Ruiséalaigh agus an canton seolta roiig. Ruairí óg ó Béire is Mocheallóg. Hail go fada le Seán ó Fianna. Seolta síos an línagus líród anna yes anna chlichte
chofada le Mike O'Connell ach ní éireann le Mike an count san a count sú. Ní rud ard the tita manús an son nach brisin sé go hauling an son de Kieran Welsh agus acras bás oscailta amach os a chóramach siúd an éróg leis scór a chlárú dennig go daing acras bás aige a thóg sé go maithe ar an roch agus teagháil des leis an slitter. Teagháil aní agus mar a dúras cúpla nóména hin ó nó a chuig sé a raisisteach ar an barc tar éis sé bheith gur tú tá sé mar an réim agus tá sé go hana héfachtach go hana heicálaach agus anna scór ar fád a ríis. An slitter Marvin sa inachar an chuig bhéidir agus seaca idir cé haga goach leis a chaháin cían mac Gaillimh Reide an fear mór agus an poc séir mealta ag na Brannig an son I tóca go America Liam McDonagh leis an poc séir agus ceann mór mailteach búlta síos aige a nuas ar Mike O'Connell an éróg le siúd scóraach nóthú. Well, I léon dar rá aige ach láinseáil isteach sa chearnóg an son chofad an Rónán ó beolán ach níor éirg le ó beolán é cheantsú agus an isna Ruiséalaigh go ríist ar an bhrihansaí. Seo chuin Kevin O'Brien. Agus Kevin Moynihan. Sias an lína, lí ród das an son is sa bás os cór Brian Hartnett. Agus Bud Hartnett a ríist ach chuir trasna an cearnóg Bhí ród an giad scoch ach chuimhín O'Connell le cliste ceart agus é feitheamh leis an count son agus é geartha amach go helíonnta aige. Botún cosanta ach éireann leis na Brannig an count sa a gháil tarnéis an Mocheallóg agus seo chuin Ruán ó Béire. Ruán ó heolaisteach ach ní láinge aige mar spruc a chaáin fearrón Fernelle. Luke Duggan Murray. Murray a goscailt na ggólaí. Ceann mór ard seolta isteach ach ceann mór míchraing seolta isteach aige. Ceann eile chuir fóríl ach há seileh chotáchtach stocha níl cho fads naffuil an slitter san Limerick is Kilmallock fan drása. Ein bheith sí sásta le seo ag an óir seo an slitter atá tar éis dul ar fóríl tá sé chomáile le slitter atá tar éis dul thar an trasnáin mar tá sé as immert. Mar dorman níos tuaisce imróig buatóirí an chléthe seo sa chléthe canis a grimme seamróg a chonacha a bhuaig inné a gcuinge ón rua agus be de feitheh le buatóir an chléthe seo. Ruán ó Béire agus Brandán O'Connell. Seolta steach an son ach cosantóirí an ócht ar ríist agus fáinhan na Ruiséalaigh Nart fear breise cohanis is cosúil gúil na Brannig treis stoppe a denmh nobar chróig mar fair sire ar fud na park and léon bhrú an éair a chur artha íireacht eile an son seolta ar fóríl ach cáil an marcáil. Ja, tá gachród tar éis dul thar a bheith oscailte agus a ríis bhí deise ag na Ruiséalaigh an sin cúlínáil agus bhí ar an seansa thógáil mar ní ra bhéine sa lánín agus bhí ar an ríród a bhóla go fada. Ruán ó Béire a dtíar tachtamach le seo ach é titim heire ar hain agus seo chuing ón O'Sullivan. O'Sullivan faoi bhrú agus sort clibbert eile tosna an sá agus ón O'Sullivan síntar an talamh ní féiles éirí agus countúracht dar leis an réitóir agus begur é chahabhaisteach a ríist an sá agus é díoch fóing an sá sa bosca Tráchtaireachta agus pí a plid le feiscint an sonar an taobh lína chomá a cháid gimmert amáint I mí anar gan dat so cad eile bheith súla stocha. Sin díoch é a clibbert and tarlín se sin ag an amseo den bhíon. Seán Ó Fianna. Ceann ard scapa trasna na parca aige. Ní ród trasna na parca gobar go máid an dáir na stocha an jobh ach Adrian Ó Tuathail a dír teachta dír ar an brise. Cha mé rá go bhfuil fáinhan Ruiséalaigh anna bha a denna na Flixberga agus se anna dhheacair dos na Brannig is stocha an ní ród a cháil seach na lapaí. Tá agus tá luas a cochamá, tá sé lán le ré, lán le foiinemh. Is tócha gur fur nóg a tán agus mar a dúir tú seachtar gimmart le néamh colmáil cúpla bliain á hin bhuaigh siad Craobh minúr Corcaigh so tá siad lán le foiinemh agus mar a dúir tú móla nógus agus teocha sí bhfuil tá siad tar éis tachta nómh agus an bóil tinte go hiiles go thomláin acu.
Well, Sinead and Adog, Derek Shetig and Ray Tor. Bua slacht for a Derek here, ag Fánaithe and Ruiséalaigh. Ach cacha there ra, vi clehas blódrach going, sachna aum. Ach Derek here, vi na Ruiséalaigh vad nís ládre, nís clinicúlas doch ar Derek here. Ag si the nish ag glehe canish na hÉireann Sóisir, club na hÉireann. Agus an bútilta cá, nuair a bhí sé oscailte san ómbreise hí an lábh an óachtar acu. Bhí gachbun táiste chu san ómbreise mar bhí tá si de bhd níos achlí ná Mícheál ná na Breathnach agus bhí níos mó faoinmh acu agus nuair a fuair siad an cúl ní raibh nach bútóir amháin tar éis sin. Well, cool den géad scoch a bhí ann agus past den géad scoch ach sé an scór Derek a going an sá ná Fánaithe and Ruiséalaigh héna feithe sé cum Mícheál Breathnach héna 15 agus beag Fánaithe and Ruiséalaigh a dul raig dín Cluiche canis. Well, cá míad súla inis chun mar a chuig an Cluiche níos luútha sa Cluiche bhí Michael Conle sigan son agus líró deas tucaige cho fada le rónán a beolán agus chríochna sé go snasta é níor bhain bhí coolla teachtasach a bhí an fearsan annach an túrach le lein an Cluiche. Líró an son seolta trasna an lína past an géad scoch ó bod háirtnet agus é sáte san angach an son ar Derek here. Len Fánaithe and Ruiséalaigh an son a brúchan ceang le scór na brathe ó gachange for seachtar ón fern scórna an jobh. So an obair ar fád a dhéanamh agus anna cho imirta stocha agus róla gachaile mrór sa fern an jobh. Cí mí rís an son scórna eile ó Fánaithe and Ruiséalaigh, scór bra an son eile hÉireann Trasnán. Cí mí an son ina dhéag son gur tháinig Kevin Moynihan a raig le pointe eile níor bhí cairn spásaige chun an ceann sonnach riach nú. Agus is tócha just lenad ar raig a scórálaach sa scórálaach agus níor bhmrán go bhaidish go bhaoch Mícheál Breathnach a dhéanach an é stoppa. Pís a skill pelle an san os na Breathnach fir Conmac agus ád an skill pelle ach Derek here sé Fánaithe and Ruiséalaigh ha bócach agus si de céúir an san i lár na parke a raigló an san go dtí Cluiche canis na hÉireann den ciadúir riamh star denta cá an san an irthar chorcaigh agus anna obair ar fadacha. Cá míad súil an san ar na cluichí eile tharsúil ar TG4 an jobh há seamróga Ballyhale a tart aig ar Slacht Níl há Cluiche san thart a chomála sin barasólí a tart aig ar néamh hamáis so bígiling ar TG4 chun na cluichí san ar fad éiscint.